Hello, Viva Podcast mun khat veng mawk kik la long e. Tuni in ah i ngaklah mahmah le i lamet mahmah hi a, ei bel ah tung zo pak lo ding hi ciang a US. In ah US leitang pan a i Limitless vai a ci ni maw, vai thupi tak khat tawh hong pai in ah, tua tungtawn a kei bang hi leh Zogam pan a ka lo khawhna pan a a lap ding a tai in ah tun a, ka tun pawh hang a amau zong vai nei vive hi in ah, a hun hong pia kei le zong en zong kimawk kha lo ding ci ni in ah. Tuni amau hun manpha takte, ya, Viva Podcast a ding in ah hong pia khia man lungdam hang in ah. Tua ciang bek tham lo a, ya, bang ci kong sam tam. Min piang sam ding maw, ya, once more ci ding maw, ai zong. Zo Zo ai zong. Zo Zo. U Zo. Zo Zo ci zo. Zo Zo maw. Okay. Ya, a hiang bel, once more zong. Once more bel. Once more. Once more ai zong. Tua ciang ya, John ya sanggamte zong maw. Sanggam pa pen. Mangpi. Mangpi. Khupi. Khupi. Ina, amau teng zong kihel thei lai ciang a, ya. Oh, bang a le hampha mahmah maw. Ina, nop mahmah ding ina, tuni podcast pen tampi tak manpha ding. A diak a pen ei mi sungah rap ci khong, hip hop ci khong pen i nui le i pate le u hamte na bang a le no i kampau ci khong maw. Kampau ang tuatsak zeu la ang tuatsak nai lo ci ni. Ina, tua kawmkawm pia pen kithapiakna ladangte zah a thapiakna om khol nai lo ci ni. I khangnote khong ci sim lo. Tua pi pia pen bang a le koman tha pia kei ci lo a, amau i journey te ci ni maw. Damtak a lamto ina tua pen amau i tun bang hi le zani Limitless pai bang bang. Wow. Amazing ding ciang kikum to ni na, na se mahmah maw ina, amau zong hi tengah bangzah ta haksatna tuak to mah le bangzah hanciam ci te a kipan. Ciang khangthak rap khong hip hop khong a ukte a ding ina hi journey hi amah i, once more i amah i bang a bang ci ni a, a kalsuannate ci ni maw. Tuate pen ei a ding manpha mahmah ding hi ci zong kigen nuam hang ina. Okay, ina. Thuneng nong pai nawn kei ni ina. Podcast holimna hong kipan to nong ina. Ya, tua sang zani bang a kilam a cek bang. Tuni ka om, ka a be a so lo ing lau lo. Zani a lam zan zan min bang ka nung bang a video zai na. Hi kua le ci video na zan lai. Ka win bang na comment so kina. Kap bawk hi lo ia cia, amau kap bawk ang sama cia. Ina, aw bang ci ding ia, a sok lo ding lau ci ni. Ina, tuni ang sok sam lo. Tua ciang zani pen kibuai lo ina e, i bang a le Limitless te ia, Limitless te ang pai lai, ci makai te ang pai lai pen no product khong pua ding maw, tua first night a maw, tua um ding maw ci na. Ko mimal ia bel ko i kentena TOZ te bang hi le amau, ko i tanggal liam, puan. Tanggal liam. Tua taran taran pua ding ci. Ina, tua ciang, once more, zani zong bel, a silh zong mu e. E ciang a, nong pua khau le, deih pian kai ve. Oh, puan bel pua mau e. Ya, ya. John, hin, hi pen US pan ka bai khak nge lo maw. Ya. Hi teng pan ka bawl lo na. Hi bel ka album ci ni maw. Mi tam ina deihsak Southside album hi na. Na sam sau kiang man maw le. Ka sam bel, hi bel design pen John tawh, Johnny bawl maw design hi black culture la nuam pian tawh le hip hop tawh i a la bek hi lo maw, a culture limlim tawh meihset nuam ina. Mu ngei lo ding ne ve hi dan maw, mu ngei lo ding he, hi dan ngiat a ka bawl uh. Yeah. A yang hi pen a taktak a hi design a sei da pen na sam kiat ngiat ko. Kiat ngiat, tua ding a kiat ngiat. Ya, Mangpin video zai. Hi pen a ni ai guai. Ina tuni podcast ding ai ciang a sileng kilawm lo dia guai. Ka puan suah ya nang ang all mo vet kei. Na mu mu. Lo kei puan suah ko puan suah ya thei ya. Puan suah ko. Puan suah ya lo. Ka la noi mun bal tam pian ma. Ai sa. Fit cip toi. Fit cip toi. Gym pai. Na gym pai na ten a result a la khia tai. Sia than ci dan le. I video ma a tomin kital limlim in ta ci dan. Ken zong John mai a puan suah ngam masa pen hi ci. Oh, lian ma. A ba ban nong lian gap ci ko ina puan suah ngam lo eh. Bo. Lo pon be. Pam ci ve, na se ci ve. Tu kibang maw. Kei ca nang a mai ma suah ngam masa pen. Ina ma suah ngam. John nga mai a puan suah ngam pai ta ci. Ei, kilawm cip te. Ning tung khoi zaw leng maw. Am cip khong hi la. Mel. Mel. Okay. Wow. Kilawm ziau e. How about my fashion? Mangpau bei khan te. Rap pak sina. Rap pak sina. Kong it kong ngai na sei hiam ai lo. Nua khat kisam mawk e, tua i gen na ding maw. Okay. Okay. Kipan tawh ni tua le i rap pan, ton hi teng nong pai ma ci ne. Hi teng nong pai ma bang khong hi a. Tuni lian maw. Oh, tuni maw. Morning. Zani pawi ai cia maw. Themkhat gim pian a zingsang ka tho ciang kithawi ina, jalan a lo an ne phei. An ne khit zawh ciang hi teng pai. Tua bek mai. Yeah. Ina rest hi diat. Zani a le hau. Zani dong na sia e. Na lungkim ya ci sa. Lungkim e. Ko bel artist khat ci mai ni e. Ci ci cia cia bek kei ina artist khat hi na tawh. Mi nga mi 10 bek ai zong. Ka energy bek tu the same hi ya. Kibang ka piak na bu maw. Music ong kihong khe lian le bel ko sep ing teng sem ing. A nuai a thang a om om kei zong mate amau siang gen leng hi pen free hi lo e. Mi na amau a thalawh sang ngiat uh tong leisak tua bek tham lo lauhuai kimat kihen theihna tampi tak man pai ci pen lungsim sung a om den e. Limitless limlim pen serious lak ken. Bang hang ci le free hi ngiat lo. Hi na ko sum ngah ngah lote thu khat ciau maw. Mi na nang performance en ding a sum pia cih limlim pen ka energy uh a pek a pua hi zaw. Tua hi zaw. Diang ding, mau sawpsak ding, entertain ding maw. Khelhna hih khakna khong tampi zong om mai thei. A hiang hi pen lucky demna hi lo. Performing, entertaining ai cia amau lawpsak ding, amau nuam ei cih tua hi le man ta. Tua ka goal hi zaw. Wow. Ko bang nuam sa mawk kai ba. Yeah. Tua le lawhcing hi mawk kai ba. Hi mai. Ko lawhcing kisang ko. Kibang zan ni mai kan. Pawlkhat ten bang uang sa ia kei bang hi dan khong ciang kei bang nuam sa nuam e. Kipiau nuam maw. Hi dan om nge nga sa lam. Rock ya ya maw. Rap ya ya. Ya. Ina tua le thu dangdang pai nawn kei ni a Limitless zong ei man ta ci ni. Tua le hi ma rap tawh kisai a panto ding hi leng na neu lai khong ina bang kum khong pana hi rap khong na za kha nang i rap tawh na za connect khat maw? Rap bel neu tunga Sunshine te khong mate. Sunshine te, Yele te khong hi na, 2000 neu mahmah 2003, 2004 khong pan mate. Rap khong ngaih kipan. La zong bel zak nop sa peuhmah. Ahi hang tua lai a thulu thei nan khang ina maw, Pasian lakhui khat om ai ve, rap Kawl la. Tua khong pen ka lawm Khual Kim ci Tahan a om maw. Tua khong tua ko biakinn khong sa thei kai ve ua. Zak nop sa, ahi hang deih lak ahi hang rapper hi ning cih bel tua hun lai om nai lo. Yeah. Khual Kim na cih pen ua Tahan ZBC a. He, tun Tuiphum khong a dong amah. Tun Tui ua Tahan Tuiphum a. He, he. Amah bek a pai pen maw. He, he. Tua pen amau kei sang bel u zaw maw, amau ang ka neu lawm, kikholh, cihtak kikholh. Ko hong kithuah peuhmah. Amah la sa thei guitar siam ahi cia maw. Aman melody te khong sa ken a rap teng sa den. Yeah. Best friend mahmah. Yeah. Amah bel nunga zong David Mangno kiangah music kah kik ua nunga. Oh, he, amah bel, he, tua dan. A nusia zo lo pawl hi amah zong. Crazy mahmah khat hi. Okay, tua le tua pen nang kum a pha ding tua hun a. Tua hun a kum 8 kum 9. Kum 9. Tua rap khong na sak cil le. Rap ka sak cil pen sa na ka khum cil bel. Phuak ci sang na sak cil ken ken a la ngai na na sak cil sok le. Oh, kei le kei ka rapping, kei lai kei zong maw. Na rap cil ding bang kum khong hi. 2007 8 khong hi inteh. Kum bangzah khong pha ding tua pen? 11, 12 kim ia, tua kim khong hi inteh. Tua le tun US ci lang maw. US na tun pen Malay ah om man? He, Malay ah kum 6 om. Oh, Tawmtan lo pi man. Ya, tawmtan lo. Mali a kum ko kum ciau ciau. Bang kum a Mali tung, nang i kum? Kei kum maw. Mali a 14, 14. 14. Tua ciang zani la e. Ka kha po hun 14. Len ka kisin 14. Tua inn pan ka len kia 14 ei. Ya. Okay. Emotional taka ka phuak e. Wow. Thai. Kian ngi ngai wa ei teka. Tua le 14 cia. Tua le hi teng na tuna kum 14 cia. Yeah. Tun le 14 ci lai o. 2009. 2009 mata. Nang kum 14 cia. Hi teng na tun cianga rap khawng e le na phuak ta ya? Ka tun bek a pen phuak nai lo. A hang bel rap bek ngai ta. Rap bek ngai ta. Ken 2008 khawng ai ta maw. Jauh Jet i sinsa ngah lo teng thuat ciang maw. Tua pan la kei rap a ut ta. Jauh Jet hanga kei rap a ut. Wow. Aman zaw la se la, ken nang ngai nang kei ta ni lo e. Aman family khawng diss. Sui Miu te i, ama i lifestyle pen rap e. Tua ka zak pan, la pen ngai ngai e, Jamie te bang deih mahmah, a hang ken rap a dinga khentat ngei lo. A hang Jauh Jet a ka ngaih ciang. Hi hi ka ut. Hi dan pen va mai tua pan, story kipan ci ding maw. At ta e. A hang bel ni recording bel lut lo. Recording lut lo, lut lo. Ta, tua lai iat te dong a zat theih om kei. Bang at ta e. At ta. I sungah, hi hi ci passion khat guan maw. Tua bel kei a dinga Jauh Jet. Tua le kum 14 ci lang. Mali a kum ci lang. Kum 20 na phak cia US tung. 20. Tua le Mali na om sung limlim rap na khum man ya? Khum man lo. A hang bawl. Bawl cih cianga, like, i lawmte tawh kimu zel, EP khawng maw. La khawng tampi at ciang khat bang tu, Sisum maw, ung nusia khin. Sisum tawh, ama verse khat kei verse khat, chorus pen Solomon Tuang maw. Tua khawng ko, omte cianga, Hatamasa studio lut den e. Studio pi tawh band khawng tawh tum ko rap. Tua khawng taihtaih e, a music tum tawm cina, ei lei bawl tawm ai cia, tuate khawng man man lo. Tua na, a ning a tawnga hih mang tam maw. A hang Mali a bel la dawng khat khum man, mi album a ding. A hang tua pen, rap hi lo, ina, a la zong kei phuak hin, a hang, melody pen Sen la ka lak. Tua mi khat i album sung a pa, cine. Tua le US tong. US na tun khit ciang a le, na journey kipan to ding hi la. Na US na tun khit kum bang ya ciang a rap kum? US ka tun 15 hi na, kha 6 kha. A tungin kha 9 kha 10 sa khawng ciang khum pah. Na khum masak pen pen bang la? My Rap Life. No, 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 Hun le Ni ci. Hun le Ni. Tua zong YouTube channel om? Om. Hun le Ni. Tua pen masa pen pen suak. Tua masa pen pen. Tua ka ciang My Rap Life. My Rap Life ka ci tua pan, musician te nong notice. Gen nopna na, John te khawng in thei ta. Ya, ya. Amau tua lai sia i mai, Ai Zomi tawh amau. Ai Zomi SB Muanpi te tawh, amau video khawng zaihsak hin tua ciang amau tua la na ngai kha ci ne. Kuaman bel thei lo, music uk ten thei ta. Ya, tua le bel John zong bel legend. Legend. Legendary. John pen legendary once more i music career ah, hi ciang a tun nang a, a hih loh thei lo. Backbone. Backbone. Ama lo a hi ciang kitung lo ni. Tuni tan. Like, zani video, ken khat zong khoi lo e. Aman hong hih, aman hih, aman ready e. Koi pan post ding. Hi o, na hi o. YouTube channel khawng zong. John. John. Na sia cip. Ama i, a nasep, a work dan te na sia lua ci ni. Tua ciangin a, tua bek lo a, SB Muanpi te khawng te zong, deng a cin na video khawng zaihsak man ci lang. A kum zong hoih bek ta i maw. Ama bel kum 8 a phak khawng pan a, a siam gai khin hi. A suak phet a pa. A suak phet a, phet a. Camera tawi ci lo ya ca. Phet a vei lam a camera, tak lam a computer. Ca. Ama i story kha zong bala phawk lang va min te. Aman zong rap e. Rap zong maw. Ai hang i pan release ngei lo bek. Ko lawm ta teng khak de. Yeah. Man release lo bek. Siam peuhmah. Mangpau rap zon maw. Khat vei hong rap sak ding hi lo. Khak ko, khak ko maw zong. Grace zong na ngai zong ko. Khak lo maw ngai ve. Na sia peuhmah i lawm tak ta ngaihsun nai lo dan hi lawm pa. Ca. Okay. Zahtak lai. Leh leh wa. Okay. Tua leh tua pen tua la dawng khatna le dawng nihna pen kha bangzah bang kihal kha ding tua pen? Sawt bel lo, bang hang ci leh kei a la hau lo e. La hau lo, hi tengah ken connection nei lo. Lam hong lak ding om lo. Siang gen leng maw. Hi tengah dong try e khat vei. Try na, bang ci try studio pai. Ina piang kei cei ci kiciahsak kik maw. Tua zong om. Tua pan US ah try nawn, Malay ah try nawn nget lo. Koih ziau. In la bel tampi kinei ci ni. Tua ma pek a tua ma a kihaipih ci bai cia maw. La a tawng tampi kinei e. A lak thei om, lak thei lo om ci ni maw. In a hiang US ka tun ciang, Pasian in maipha hong pia ina tua ka producer pa tu dong mah maw. Ka album teng mixing tun official album nih le EP khat nei. Tua teng khempeuh ama mix a tamzaw bang ama tum. Ina mi vomte Rami J kici. Yeah. Ama tawh ka kimuh tuni tan lawyer mahmah ama bek mixing sak. Yeah. Music zong ama bek tum. Ama bek in hi kei. Tua hi Southside ah ei mite vive. Ama tum khat bek om. Taktak hi leh ama tum khat bek om, a taktak hi leh hi album bup pen a Zomite ka zat sawm e. A promote nuam e ken, siang gen leng maw. Promote nuam lua. Viper te maw, Neih Thang tawh U Law maw. La sung khawng ah, oh, it's Viper ci za ding ve teh he. Tua amau ka producer te, Tulsa pan maw, ei mite siam peuhmah. Tua khawng, tua ciang sanggam Zote maw. Zote zong om. Tua ciang khat in tum, Lawm It zong sanggam Zote khat in tumsak, tua ciang tel ding pen Lamka ah, Lamka ei Zomite khat in tumsak. Ken bel hih album ka te limlim a ei mi teng bek i zang ding cih pen ka ngaihsut sa e. Sian No zong maw, Dreamwalker pan Sian No zong, kei ci khong, ha nei in leng, tua Sian No tum, Sian No zong studio ngiat a pai ka la lak, deihdan lian gen, tumsak cih khong. Niang i tawh pen zong amau tum. Ei mi teng i tum. A tawpna dawng khat pen Senpi lo va dai cia ken Rami tumsak kik pak. Tua dan ni. Ya. Tua le, denga ci dan a, tua a dawng nihna lian tawh ei mite i denga ci dan a, artist te na ong thei kha sawm. He, ong thei. Ong thei kha. Tua pan rapper teng in maw, rap uh teng in thei na. Ong kitheih taktak na bel a dawng thumna. Zomi mah hi ang. Tua pen Tulsa kei 15 kha 6 kha tung, 16 February ciang kha 8 khong i pan Tulsa ka pai nading a hang khat om. Tua pen, tua opportunity pen lot nuam lo. Lot nuam lo ina ka pu Muan hopih, SB Muanpi pen ka pute. Ho, Pu Muan kei Tulsa pai ding vai nei maw. Nang tawh la bawl nuam lua ing ci. Tua ciang pan bawl ni ei, ina studio om ei, a la nga do ci ziau. I'm like, thei a mau legend pi e, la nga do ci ken bang la ding ci, buai kei e. Tua ciang tua hun lai gen gen nan ken amau beat tawh la de, like, music khong om maw amau, nasia taka na hi ken, ken bangmah thei lo. Ken Blink Viva tungah la a de. Yes, tung ta kai maw. Dak li dak nga pua e. Phiatna tawh bang tawh. Amau thei ding a studio ka lut ciang a. Tua Zogam la khat a de tua. Na za ngei a, Shitawng Asia laka gam zong pen, Kawlgam Zogam pan piang vam le nga ne ci. Gam makaite ong dam un la, gam a ding zong gen un la ci. Tua bang. Ken a bel, rap la bel, a vek a ngah zaw yang bel feel mahmah sa. Yang a bel nung a, tua, a zaw la te bel ngah mah sa. Zat ding bang zaw sa. Le te ding te ma. Ya, tua la ka at ciang, tua la at ci ni aw, tom in, tom gen ziau ni. Tua la at ina, tua la tawh va pai. Tua ka khum ciang, amau zong hoih na sa lua. Lamau te bel, siang gen leng tuni dong hoih, hoih ei tua la bel maw. Ken zong minam la at kik zong sawm nawn keng. Tua peng a bel, na sia taka, ken zong lamdang kisa, hoih sa, tua ciang a, tua lai Pu Muan in, SB in album khat bawl, album a hel ding, ci kei bang lawp kei, a yang. Zomi Nam Ning tungto ciang amau perform ding e, tua teng amau, tua la na perform. Kei om khawm khawm lo kei ciah kik ta Florida. Tua la na sa ning ngei ci, aw na sa bo ci amau. Tua la sa na, tua pan, a lamau teng ulianpi na, Zomi Nam Ni a man post ciang tua ka lamau teng na zang e. Ina, a nuai ah kei a khe dek pia. Tua bel van ngam ma le mi ta e, kei nuam lua e, thei a. Ei journey pen ding a cian a, i hanciam mahmah laitak a. Legend pi takin a. Tua e, U Lianpi pen kei ka favorite e. All time favorite Zomi sungah. Tua pan kei, oh my God, hi lian e, lawp lua. Tua pan, tua tua ka journey kipan toto. Yeah. Yeah. Tua pen, ding a na cih dan a US na tun na la more khit zawh pen, dawng khatna le dawng thumna bang tan mah kigamla ding? Gamla vet lo. Kha 8 sung khawng a, yeah. Tua le bel ding a cih dan a pawlkhatte bang a, pawlkhatte cih sang in a ci ni maw, ei mi sung bang hi le, la bawl bawl in a, bang ci ding a, kum 5 kum 10 ciang a, artist te nong dam nong thei pan cih sang a, nang a bang pen ding a cih dan a. Hlo daw hlo de, sem bel sem mah, a hiang a studio lut nai lo, tuan nai lo. Ina, tuan studio na lut zawh, kum 1 zong a cing vet lo a pen, artist ten thei pai ciang a, tua bel, ei mi sung a zong bel, ya, a lamdang mahmah khat hong hi ding e ve. Ya. Amau bel thei pah, ai Zomi te kiangah tua la ka khum bek ua zong John te khong, Lawm te khong in zong na vocal na sia hi cih khong ai tung mate, phat uh ci ni, pahtawina uh kiza maw, kiza. Tua pan, tua ka gen dan, Pu Muan ten Zomi Nam Ni ah a perform theih uh khong uh ciang maw, U Lianpi te khong in hong thei. Ci ni, mipi in bel thei lo ding. Ang la uk ten hong thei e. Aw, la thak khat om le mate. Aw, amah kua tua pan hi ci khat le khat kimeih sia lai zong. Tua lai Benjamin Lianpi le ai Zomi te la mau la bawbaw khawm ai cia maw. Tasin saka, tasin ci dan na kiza ai ding, na ngai kha ai ding e. Tua pan, yeah. Tua pan min hi kei, musician ten hong thei ci ni. La uk ten. Tua le, ya, pai to pak lang. Mipi mai a cin ni perform masak penpen bang kum khong a ding? 2020 khong ai, no. 2019 khong ai khat na maw Central Florida, Zomi Nam Ni khat ahi lo. Ya, mi zo tam kei. Tua na perform ma le, tua na la bawl kikal la dawng bangzah bang nei khin ta? Na studio lut sa maw? Album thuat khin. Ya, album thuat khin. Rap kumpi thuat khin. Rap kumpi, aw. Rap kumpi thuat khin. Rap kumpi ban bang kum a thuat? 2019. 19. 15, 10, kum 4 bel kai veve maw? Ai hang tua ma la tampi thuat khin. EP. 14 Warrior cia EP ka thuat, tua teng a dong dong sa dong ni om khin e. Bang a, rap kumpi pen tattat hi lai. Tua ma, tam ei. Tam ei ci au ni. Tua kum 4 sung a bel la tawm lo maw? At nge nge nge. Lawmte cia kong cian tam lua. Kong mahmah lai tawh cia maw? Zong hi lo e, te koi cia kong cian tam lua e. A ki al zo lo hi zaw tam lua e. Yeah. Belap sok wedding e le cha. Yeah. Bon yang belap le. Okay. Tua le, ya, na late sungah ci ni tua le, perform masak pen 19 khong sok wedding a. 19 khong in te, yeah. Na perform masak penpen le, ya, nang i perform pen tha na kingah hi kei le hau? Ka perform masak pen maw? Ya, tha ngah mahmah, bang hang ci le, tua dong special mahmah hi ZNTV te maw? Tulsa ZNTV te Florida ang pai e. Florida ang pai uh tawh amau pen special guest ci ni tua lai a Zomi Nam Ni ah. Tua ken tua Zomi mah hi ang a cih pen e. Tua pen perform e. Tua ina, tua ka gen dan. Tua la pen, hun na ngai le na ngai le te, a lyrics te na ngai le te. Mi ngamvai bangvai pai lo. A mimal ngiat i khantoh ne, a mimal ngiat it huai zia. Tua teng ka gawt ahih cianga, na sia sa lua uh ci au ni. Ei bel sushi va ziau e, sun thapai sushi ziau man ciang. Nitak nai 7 kipan ding ai cia ci kiseu kithawi na va pai na, ei hun tu ciang la sa hi ziau e. Tua bang bangmah zong a thei lua zong hi lo, ci ni ai hang i la pen, ei at ai cianga, i feeling tak tawh i sak pen. Tua tengah ZNTV makai pilna nei siapi siamah tengin tha na ngah lo a, i lamet lohpi khong le a la na ma hoih tak ei khong cih ciang aw, hi maw le cih dan hi zaw e, ki proud kik zaw maw, i pen bangmah la hi lo ci ni e. Hi. Tua hi ciangah tha ngah den lo nge, perform bel, yeah. Tua le 19 ciang ci lang. Hi tua khawng in le John mah tawh kithuah khin ta. John tawh bel 16 khawng pan. 16 khawng pan ta. Kizin ni lo lo. Tua lai kikhawl Tulsa ka pai 16 a kimu khat vei U Lian, Aizomi studio ah khum amah tawh khum. Tua Zomi mah hi hang mixing zong ama mix. Tua pan ken khu sa lua maw. Hoih na sia hi na khat zong ci. Tua pan ci ki text bek hi yau e. Tua pan video ka kisap bangbang John bawlsak. Tun an kha khawng bang e MC tawh. MC in zaih ken zaih khak John ka deih dan ken yau. Video na edit do. Black and white tawh man ta. Tua lo ama deih dan teng hihsak. Ken ka deih dan a headline khat gen yau e. Hi dan deih. Tua lo a dang teng detail ama thu yau. Tua dan a na sem khawm e. John tawh bel like since day one hi yau. Yeah. Day one. Yeah. By the way, nangte i paipai mai na. Ya, lawm teng a zong tawh na connection khat hong gen dih ve. Oh, hi panpan ni maw. Khup, Do Khup kici zaw maw. Tangval lai. Maw papi. Tangval lai. Tangval. Tangval lai. Hello, mi cha. Single. Amah pen Neu Lawm. Neu Lawm. Zaw kici. Zaw. Tahan pan ka nih ua khang khia. Mucu tan lang pan kah to khawm. Mali pan ciang kikhen. Ama leng masa. Ama leng zaw ciang ko sawtpi om ama bel. Ciang US pan kikhaw nawn lo. Nung deuh a kikhaw kik pan. Bang ciang ama New York a sang khawng kah maw. Ciang ama pilna sangpi tawh tun US a ban khawng a sem e. Ko bel bawa tama hi lai e. Sushi mah zia kai ciang. Lai kibang lo e. Lai kibang lo. Pa ai thuai mahmah ci ni. And naumangpi pen amau 2018 khawng a ko veng piang pan e. Amau nidang Tampa ci a min amau Florida bel Florida mah. City dang khat sok. Tampa kici na ko omna pen bang a Melbourne khawng ci yau ni nai thum le lang bang kihaw le. Amau 2018 ciang ko veng ah ong piau. Ko veng ah amau tun amau sushi sai nih bang nei e. Wow. Tun a vak yau e ama bang a. Tua pan a bro like brother dan hi yau. Tua pan tun Limitless kum ngai ta pai siam man zui e. So ama om kei le kom nan khan ong nuam nawn lo ci ni. Tun ama Sunday ciang ciah san ding tua pen. Om lai lo nan cin ma ki ti. Tua nan. A hoihna om ci ni. A hoih lohna zong om mawk ai ve. A hoih lohna pen bang hong ci. Nang na lawm, nang ya na lawm it te kim lo ai ciang a. Khat pen deihtak pen na lung ta zo lo mawk ai ve. Tua hi lua. Ta na ciang maw. Hi lua. Man takpi. Tun amau thei ding e, ken vak khong nuam tawh, inn a om e amau tawh. Ciang mi khong hawh ding le ong deih lo lo e. Thei mau mau. Ciang tun siang gen kei ciah nuam ta e. Ken nuam sa nawn lo. Tua hi lo, ko US khong ka pai uang, Tulsa ka zawte kiang ka pai uang, Florida pan. Tam pen ni thum. Ya, ni thum tam pen. Tua va om zo lo. Perform ding a zan ni tak tung perform ni zing ciang ciah zo. Ciah zo. Tua zong hotel bek a tung ko le ko mawtaw kawm kawm a tua a tet mel lo. Amau tua bek kimu ziau ci dan. A kiphasak hi vet lo maw. Nuam sa lo. No dan. Tun zong cim lo ta kei nuam sa nawn lo. Ca nuam ta. Amai o zi ding ka ya ci dia. Tua dan. Ya. Ya. Okay. A hiang lam khat pan kumte hong pai toto in maw. Ko bel ka kum tawm tete kang kingai. Kumte hong pai toto tete kina maw. Ka bel ciang tawm bek na kikhen pian keu le. Hi lua. Tun bel themthem lan tang e. Bang an ci le. Ama kikhawl un ciang kei cim lua e. Khat living room a khat a khan a lut le kei. Ken bang sem ding tun. Kong cian ngah pak na lo di ne ba ta. Chill mahmah ta ta. Ni na nga, ni na kong cian ta ya bei nai se dia. Ai, tua, a sawm nan lo. Tua late pawl, tua last a hong album thot pen bang e. Tua pen len bang kong it kong ngai na se ci te pawl pen. Ka ai sura bel a sen khat bel pai kik le cin kilawm. Next step khat a maw. Tuate pawl ciang bang a. Mi a na kawm maw, nang a pan maw? Ngaihsut tawm ei lo e. Ngaihsut tawm ci ciang, oh, hi dan hoih lo in ci ciang maw. Ei tuak lian lua zong hi kei. Ya, catchy pian na melody khong lut le maw. Lam a zong tawm. Kawlten a nga ci dan a maw. Mi a kawm a nga, ngaihsun tawm. Ya. Tua dan hi le ve. A hiang cik mahmah i cia bel nang a zong tawm bel kihel in. Tawmtawm bel om ding maw, a hiang full story bel hi lo ci dan e. Lai phuak ciang zong i behlap theih kul mate. Hoih ding. Tua ciang i zak ngei zong maw, lawmte zak ngei khong zong gawm tuah le. Ok. Tua le tun bang, ei mi sungah bang khangnote hi rap khong, hip hop khong a uk te bek hi lo, a uk lo ten kan a numeite bang hi le. Tua i cih cih pen kong it kong ngaih ban nia te pawl bang hi le. Bang a nungak ten lengin ngah ci be mau pen. Tua i cianga gen lo bah, i mi sungah bang tampi tak hi rap sungah pen ding a cin i first gen te, second gen, tun third gen nang om ta cin i ma, third generation te. Tua teng bek hi lo a, tun hi dan a, a khel sesel a cin i. La uk lo, rap uk lo khan in rap la ngai ci pen zong, maybe i khel kei le hi dan zong, bang a le tua ding a te pawl hi kong it kong ngaih ba tua late khong pan zong bel a ngai ong ngaih beh sok ve. Hi dan a ngai om lo, a ngai lo hi lo. Ki ngai mah yang a listen a kibehlap lap. Kibehlap. Tua tungtawn a hi dan a tampi takin, oh, bang a le hi ei mi sungah rap khong hip hop khong kisang thei pian ciang. A yang in a hi rap ka theih nop mahmah pen rap na kipat cil in a innkuanpihte khon hi rap pen thupi a sa uh hi a i kei le. Amau koi dan maw? Oh, kei innkuanpihte lian in bel tua dan om lo lo maw. Bang ci le, innkuan tawh kikhang lo lo ci ni. Khang lo lo ci ciang a, 14 khong pan kipusuak ai ciam maw. Decision pen en bawl den hi le e. Thei a, a hoih zong hoih kei zong gentehna amau zong tam ong sai thei lo, om khawm lo i ciam maw. Amau zong, en nu le pan zong thu ngetsak den ci ni maw. A hiang om khawm lo i cia ong uk thei lo e, deihza tua bel hi. In, a hiang, ka u maw, ka u sawmpi US a min a, aman bel full support hi yo. No matter what, na hih khempeuh 100% hi yo. Tua hangah zong ken hih zo e. Ko kiangah la khum man khong a baih hi lo. Ka tun cia en ve. Kha guk kha giat sung khong a tua ba la khum do ci. A bek a man hi sak e. Ya. La dong khat tawm tung sia ya mano kiangah. Tung lo. Tua ciang a. Tua ciang a man hih sak e. Tua pen sum ngah kikna khat zong om hi lo e. Thei a, tuni tan. Sum a kingah hi lo. Ci lo ci au ni. Bang bang ai zong. Ai hang full support. Tun khual ka zit ciang zong ka saite khong, a man na take care sak, na va van sak. Tua bek tham lo kam khong kivai khak maw. Lunghimawh keu, nuamtak na pai aw. Keu zong hopih, ken hopih lo ding, nawngkai sak kha leng, vai na nei leng khaw do. Hi ziau e. Lungnuam tak na pai aw, cih kammal ta tawh. Na sai lunghimawh ken. Na en ning, cih khong tong nusia i ciangah. Hi tangah ut khempeuh ki focus sai mah. Ya. Na ukna khat le na lunggulh khat bel ong tel mahmah. Ya, ya. Ka unau pasal nih bek zong kai ciangah maw. Mah, pa dinmun ang ding le. Ya. A yang unau pasal nih bek ciang zong, tua dan a ei mi sung bang hi leh, kitelsiam ding ukna khat a zuihpih ding bel. Sum nei pipite a uk a zuihpih lo tam peuhmah. Tua bel hi lua. Ya. Tua bel. Hampha hong sa ing. Hampha mah ngei. Ya. Kei bang gen e. Ya. Leitungah hampha ka kisak mahmah gift mah maw. Ka u dan u ka neih. Tua le US ah ka ten khak. Ya. Le la ka sak khak. Tua teng nei kei leng bel ka lungkim kenteh. Like, US ah teng kei leng ka lungkim zo kenteh. Kei ut nuamsa ngiat. Lawmten hau mah leng hi khong dong nuam inteh ci kei bel US mah ut ing e. Hi ziau. Ciang, sum tampi ka nei zong music bawl kha kei leng ka lungkim sawm lo e. Ya, naubang ten thei ding e. Sushi sai khong zuak in a ka dream a follow e. Tua ciang, tua sunga Limitless Show khong pai, pai ngekngek. Southside tho, tun nungkum, Limitless man ciang sai thak khat lak kik leuleu. Tua dan e, kum thum kum li khong. All in, US ah music focus, music zui a, banga, i shong shong mu tampi tak om e. Tuate khong zong ka win blank lo e. Koi. Na sen vi kei le kei om i, inn om e. Inn beu piak kul lo. Just go. Inn om, ka u khiang om. Tua na. Ya. Khu mama. U Sawmpi ci ni. Sawmpi, ya. U Sawmpi thupi mahmah bang ci. Ya, aman zong ngen khang en peuhmah en. Ya. Bang ci le hi dan pen ei mi sungah kei bang ka lunggulh hi tawmcik a behlap hi leng. Zan zong live khat ki post e. Post na. Tate pen nang i haksat mana bang a le, nang lai haksat mana maw. Na tate hun a amau deih peuhpeuh pia ken maw. Amau kisapte bek pia in ci. But khatvei ciang amau kisapte bek piak ding hi maw. A hiang a nu le pa lam pan ai kei le sanggamte lam pan zong uzate in ci ni naute i kisap taktak a thei zong kitawng e. Ei kisapsak le ama kisap zong na kibang lo. Tuni a bang hi le song mu ding a ci suhna tampi om ciang. A nang kisap ai cia ama nong full support e. Ama ding bek kisam lo kha thei ding ai nang i rap khong. Khatvei ciang a i zan i lai post bang man mah a hiang a langkhat pa en kik leng. Man gai lo. Man gai lo bang ci le. Hi i huhna piak ding pa i kei le i pattah ding pa i kisap taktak zong en thei leng. Tua le ama kisap le ei piak pen kituak ding. A hiang khatvei ciang a en hoih i sak khat i piak pen ama ding zong na thupi vet lo thei. Zong a deih taktak zong na hi lo thei. Gentehna, en kel noi pen en i huan pana, i buk pana, i huang pana suk ina en zong dawn ngam lo, i tate pe ngam lo ina i zinte khat pia e. Ka huan sak lo pia. Ai i zin pa en pen kel na ne thei lo e. Ai le en ne ngam lo liang a i piak maw. Ai i zin pa na ne thei lo. Tua pen kua khial zaw ding, ei khial zaw ta. Ei kisapna hi ta. Dawn thei maw dawn thei lo en va dong, en va pia. Hoih penpen ei piak pen ama ding a na hi la lem lo. Tua ciang a khatvei ciang i neu bang a le neu lai khong a zong tua dan a nu le pate bang ina ei mi sung diakdiak bang a suak a ta suak pan phet ina tua ding ci thu ngetsak uh e. Ap khol. Ap khol e. Pastor ding ci khong uh ap khol pong mawk uh e. Tua pen ka cinopna ding a na u sawm bang pen ei mi sungah men amah pen nang nong gen ciang a bel mi nong thei kha pan ding e. A hiang a tua dan u tampi tak le tua dan makai tampi tak kisam e. Na bel khat vei ciang lem paih lo thei maw. A hiang a nang kisap khat aman hong pia thei ciang a. Aman kisam hong sak hi lo. A hiang a nang kisap khat aman hong telpih na hong panpih ciang tua dan pen ka gen hi dan kong ka behlap top dih dan ha pen ei mi sungah hi dan mi tampi kisam. Kei bang tua dan maw. Hi luai. Ya. Ya. Tua tongtong a lawmten behlap nop na nei ve. Ca. Support hampha mai a u maw. Amah ding bek hi kei, kei a ding a zong hi. Gen pak le ni dang a kei sport, kickboxing lam khong, martial art khong hi na. Sum bei ngiat ang pai. Tua khit ciang thang pi ngiat, thapiak khong siam ngiat. Tua dan a u kia ding, amau a na wa kia ding ka big brother cia. Kei zong lai angtang kisa. Thunuam ma. An kon voi la, an kon voi. Ama Mangpi pen gen zom leng kickboxing hi maw. Hi na, Mingkangte pi guk khong tawh kivik ngeingai le maw. Tun zong maw. Tun bel puai na khat lon nawn kei in maw. A sang exam khong tawh training pai, gym, amau bang a, what's it called, like, amau team om e. Amau team. Tua tengah amau tawh va train, tua ciang amau puai te pe te e. Tua khong ciang zong amau lut man piak kul e. I et nop le amau tup khong zong US khong ah tua bang a bang a. Ai, goal pi hi nai lo hang maw. Amau tua pan kite da khang khang. Dollar 80 beyang pai ngiat. Tua pen ka ute bang amau ta thum bang nei e. Hang Mangpin tum ding ci. Ong mang hi ziau. Tum mang mang. Tum mang. Hi ziau. Hi ding, khangno lai hi ding. Tukum na tum man, na tum nia le, tum na lo. Nungkum. Nungkum na tum. Dik nge nge kei lawm pan. Khat ve khong ci di ve la la. A bei ta. Pak ki ko ma bei lai. A bei ta lai wa la. Ya tu ki gim dek tak ai. Pha dek tak ko te. Ci la ni. Wow. Man. Tua sang, by the way, a kawm a lut pak leng lawmpa pen ding a na ci, finance lam maw. Yeah, ama bank a hin ama kigen sang ni. Ama le mak me se lo. Bang tu kipan ding ya. Tun koi tengah sem, nai koi tengah. Kei ka degree ngah bel business administration lam maw. Oh. Management te zong kisai. Ciang zong bang HR kong ngai zong accounting lam zong kisin kha maw. Ina sang ka man ciang a, mortgage company khong a sem maw, mi inn lei khong, processor khong sem kha. Ciang a COVID teng kipat ciang a, hi COVID teng tawh kei Tulsa kipiang suk ko te khen maw. New York pan. New York pan kipiang suk. Hi, tua Pasian hong gelsak hi maw. I tulai tak ka sepna pen bang hang hiam cih leh, kal nih bang om khin ta tua position a kihong pen. Ei mi zong om, tua mun a siau maw hi na. Ka u in hong gen, "Hey, hi na sep mun kihong hi lo maw, ban khong a sem sin dan," ci. Tua la, ban a ut nawn kei ngei kei, mortgage, tua nidang mortgage ka sepna pen ki stress lua e. Hi na ut kei ngei, ngaihsun kei ngei ci. Tua kizawh ciang kal nih gawh ciang ong ci kik in a, om lai gawh tua sem un ci tua pen. Ai ve, va try ni ci, kei zong va try na tua le. Na sep ngah ci ni, ken bang bang dan sem ni kithei lo. Banker bel banker mah a hang a, tun bel bang ci dia, i thei thei ciang Pasian hong gelsakna na hi la le maw. Pasian hong gelsakna ka cihna pen, seppih lawm le gualte tawh kilem, na sep a ban a neite la, Pasian thu um. In, amau pen bang ci dia, very supportive maw khat le khat. Tua ci dan. Working environment pen healthy mahmah ka ci dan. Tun bel banker sem maw, banker a pen, new account ci khong, 401(k) ci khong, sorry, Roth IRA ci khong maw, retirement account te khong ci dan, mi sum saving te khong len maw. Tua la bel dang a cian, business administration lam zong ci ni a dang a pen. Tua lam cian. Ei mite sung bang hi leh gentehna na management khong, HR khong. Knowledge sharing hi leh cian na share ding zong om dei maw. Hon khat. Lok ta ding a. Nai khat bang za lau, ci dong le te. Tua pan i gen ko ding a. Tua pan i gen. Tua lam hi nawn lo i ciah maw. A yang nang i knowledge pen gentehna, ei mi sungah khangthak next te ci ni maw. Tua te wa HR ci zong a thei lo mai. Ciang a manage, ei bang hi leh event khong mah le, event manager ci khong mah, a tomtom ci dang ei bang. Ei mi sungah bang le tua, kei bang ei mi sungah pawi tampi, no pawi tampi pai ding ei. A yang, zani a limitless dan, tua zong perfect ci pen amah leitung om lo ci ni. Kisapna tampi om thei. A yang a ei mi pawi sungah pen, you know, a hoih mahmah, bang a le, a hoih mahmah ci sang, a nop mahmah pawi hong suak e. Tua ding a pen, mi a tawp dong ciah vet lo om zo ci pen e. Oh, bang a le management hoih lo e. Ei mite tua dan hi lo lo e. Tu lai, ama lai taka pai na, tua ciang a mi cim gawp ta. Tua nga zong gen vet le, tua nga zong a man ma pen kitawng khong, kilai ci khong e. Event management khong kisam. Tua ciang a, tua dan te khong zong, ka ci ciang mai lama, hun khong ngai na, na hal leng bel, ei mi sung khong a zong, hong dong leng bel, na zong, oh, na gen ding bel pawlkhat om ding ei ve. Life experience om le le. Ya. Ya. Na si peuh mai. Tua pen, kei lai, kei lai. Ok, lungdam e. Tua le, ya. Legendary a kileh a kik ni na. In tua le, hi la tawh kisai na ding a ci, ki support mahmah ci ni tua le. 2019 first performance ci leng. Nang a ding a performance, ding a na ci na, na perform nate pen, na lah nate pen lungkim mahmah ci ding a na ci na maw. Bang ci nang i crazy khat. Maw. Ci ding a masa nong gen dan a, mi nga mi sawm a zong kei a ding a phamawh lo. Bang ci leng nang na entertain ding a ci maw. Tua ciang a, tua le ka theih nop khat a pen. Pawi tampi hong sak in ding. A yang a tua teng a na mangngilh theih vet lo. Nop na sak mahmah. Maw. Hi pawi bel. Tua bang a, nupite Pasian thu ki-umsak piante. Ka kha suak ta ngiat. Ya, maw. Ni na suak ta ngiat. Ka feel cing ngiat a ci na maw. Tua dan pawi khat. Om le ang gen le. A dangte nop lo ci nai lo e. A nop diak maw. Ya, huampi a bel gen dan a nuam ngeingai lo maw. Ang tuni tantan. Zani matan bang ci den nuam le. Zani bang bang nuam sa mahmah in. Mangngilh theih lo bel. Think 2023. Yeah. Tuni le 23 Limitless, Limitless pen kum sim om ven maw. Tua 2023, Indiana State, Fort Wayne ah. Tua pen nuam sa pen ing. Tua bel ka gen den mangngilh thei lo, nuam ngiat. Bang hang? I don't know, like, Indiana 401 pen vanleng om lo mai a. Vanleng om lo, direct om lo. Direct om lo ai cia ko Tennessee a tu. Florida pan. Tennessee a tu na Tennessee pan motor hawl to. 7 hour. Nai get. Nai 7. Hello de. Nai 7, 6 le lang nai 7 khong motor hawl to eh. Hin, tua experience zong maw, lampi tungah, tua ma, tua lai, nang na thei tam thot nai lo eh. A hiang ka lawmte ngaisak hin eh maw, tua sungah tua khong hong, tua pai, cah lam cia, view khong ai zong maw, ki relax mahmah, tua le, tua banga, a show a vek man, ka pai pan ka ciah kong gen kawm na maw. A show zong ka tung uh ciang, ko mi tua ta zong lamen lo eh. Siang gen leng, ka expectation uh bel high ngei lo. Koikoi a ka pai uh zong. Expectation high lo ding na, ong ka le feeling khat nuam lo eh na. Lamet nei lo lo. Lamet nei lo. Mi nga ang pai lo, mi nga hi ziau. Ka tak din, ka takpi tua dan. Ka tung uh ciang a, tua pen siang gen le ei ne mi zong hi khol lo eh maw, ei mi tam khol lo, i sanggamte, Zote, tam peuhmah. Zo teng dong pai e, support ci be. La kah to ciang i lungnuam lo e, oh, mi om tam maw, ai ka le, i la kithei kha tam ci khong mate, i lung hi maw, in ai hang. Kah to lian, a instrument nai lo, mai a mi dim ta e, leng mang, tuan mang uh. Tua ciang, tua bek hi lo. Ong welcome dan uh ai zong mate, ciang, an lim, an khong lim, a trip bup nuam e. Ta mang hi thei lo, ka ciah lam uh zong nuam sang ngiat. Teng, lawm teng ta zong hi. Tua bel mang hi thei khang. Tu ciang ciang nuam sa pen ing. Yeah. Tua khat bel mawk a bel. Tua ciang ina khat kong dot meh nop lai a ben bang hiam ci leh. Na la bawl pen tun dong bang zong pha ta ding. Average maw. Southside a 13 maw. Huai tengah 12, EP ah 10. 25. EP ah zong bung dawng 10 val maw. 50 kim hi lo dia mi a featuring khong tawh zong. 50 kim bang hi ta maw. Tua teng ka theih nop mahmah pen. Na la khempeuh pen a hoih lo khat zong om lo e. Nang na hoih pen, nang i na lungkim pen na bawl maw. Tua teng lakah, okay. Nang la pen nang a tel kik ding hi le cin. Ngai lai. Dawng 50 lakah dawng nga bek bek cin nang tel sak kik leh bang tengah na lungsim hi dan na a ya khat ding hiam? Dawng 50, atsa teng khempeuh a ci ni, atsa teng khempeuh. Ya, atsa khempeuh. Ya. Na release sa tengah sak ve. Dawng nga bek. Dawng nga bek select te nang hi sak ve. Wow. Bang ci ken tua question pen ken nang pe khol nuam lo. Bang ci le. La sa san wa. Ya. Chop e. Hi pi nang thei nuam mahmah ta ding e tu. Ang. Oh no. Lil Bro. Lil Bro. Lil Bro bel. Mi khat i bo ah maw. Mi khat i bo ah. A mi ka theih, ka ompih, ka kithuahpih ngei, ci dan. A whole story bel hi lo maw. A yang paikhiatna tua maw. Naute thapiakna lungkiat lo ding. Lil Bro, 14. 14 pen mun thupi ka sak deuh a perform kai ve. Yeah. Mun thum bek a perform pan. A yang. Lil Bro 14. Tua le Legendary. Legendary. Tua le Tun le Zua Vang maw. Tun le Zua Vang tua pen ka pan a deih ngiat. A thulu zong. A man ko motor nei, inn lamah jeep khong nei tua tungah Tun le Zua Vang cian ngiat e. Tua zong rap kumpi album sungah Tun le Zua Vang ka cih kan maw. Zong TLZV maw. Tun le Zua Vang. Tua dawng li. Ka late, la luite bang ken dong ngah nawn lo e. La luite bang ken dong tam ngah nawn lo. So, a masa penpen zong hi inteh, Hun le Ni. Hun le Ni maw. Tua bel a beat bel ka deih cip hi a. Tua teng khong hi inteh. Zaw late bel mi a ding hi zaw. Zaw late bel mi a ding hi zaw. Okay. Kidop siam maw. Pel lam pel thei e. Tua ding zong kisam maw. Ma i awk na ding maw i pel kei le ki-awk thei e. Tua cuan hi vi. Tua cuan hi vi. Ya, tua le, tua teke hip hop tua teng pen ei nang in a journey cin a hiang in a journey ci ciang la tawh kisai bek maw. A hiang tua le hih mentality a kipan ai kei le hih tua next a ka pai nop pen bangin ka theih nop mahmah pen tua rap khawng hip hop khawng pen ei mi sungah zong deih deng a cin a full a la dangte sang a cin hi maw. Zong tun zong nau ciah maw. Zekai zaw. Tua dan tua dan hi na. Tua le hih lam tawh kisai na nang i na phul tohna sungah bang a le haksa na sak mahmah a om hia? Haksa sa ci ciang a kuan gen ding hiam, mipite nong deih lo ve, tua ve tat nai lo ci ni maw. Tat nai lo. Ina musician tektek khong ina hip hop pen neu mu e. Tua dan khong show khong a, tua dan bang a hip hop khong thupi a sa lo lua khong tawh i kiphu toh khak ciang maw. In kei ba tawntung a peace tek maw. Peace tek bang a kam khong kinial sang nial lo ziau. La taih ding khong no hoih vo ko taih ning ai ci le nial lo ziau. Okay. Limitless sound check vo lo a ken. Yeah. Just play ma ken hi ding hi. Tua dan ko ina bel kisin maw. Pai pai na sound check khong bawl nawn lo kai ve. Lamten dong le sound check na bawl lian na. Ka le tua dan om deuh. Tuate khong ah hamsa i kei e. A hiang en tua lungsim nei lo i cia maw. En i ngaihsut ngei loh khat khong i zak ai kei le i pau ngei vet loh kammal khong i zak ciang om thei mahmah le ci dan khat. Ki surprise vat zaw e cih khong. Tua midang ten deih loh ai kei le telsiam loh pen artist khat le khat kitelsiam leng thupi ka sak zaw kom. Tua le i kitelsiam loh ciang hamsa zaw maw i feeling khat. A thua pen mipi ina preitate na i thang pe ten cinema mipi te khong ina thang piak loh cinema thang piak loh pen phamawh lo. Phamawh lo. Artist tektek khong pen deng a cian na no a ko a. Tua, no dan ko dan. Ci dan khong nga maw. Tua ci pen bel puakhak pen sak ve maw. Puakhak le, puakhak le puakhak lua ci dong hi lo na kisam lo lua. Hei a kisam lo lua. I om khop thei ding pen na lunggulhna. He, hi zaw e. Ciang i vekpi man siang gen leitungah original om lo e. Nang thei ding. A kicopy veve. Maw. Kei ong cun bang na ci keng tua a, na music style limlim pen nang a hi lo e. Mikangte a, mikangte nong hi, mi vomte a khong maw de. Nai di pek khong kua, just ci khong mi vomte a kila vive, kicopy vive, ci ni e. Hin. Khat vei ciang, ei a bek khong thupi kisa thei e. Tua pen man lo e, tun Oscar khong en ning ve teh, Grammy khong. Rap sa le, rock a teng khong ai ka le hi, Leonardo te khong e, minta minthang te khong sakpih ziahziah e. Rap pam pai vet lo e. Ua khat in country sa le zong a rap a teng khong man sakpih mang lo e. En tua dan mumu tai cia maw. Hi khong ah bang a. Tua ci lua, hi ci lua, ci. Mipi nong deih loh ka pen, gensiat pen nong poi lo e. Artist khat le khat ina. I deih ka leng kipoh khat lo ding maw. Kideih mi khempeuh deih lo ding. Tua pen a man hi ziau. Sang thei lua. Nang kei a deih lo, ken nang a deih lo pa. Gen sese kul lo. I opinion khong nong kem ziau lo ding. Bang, nang mi khat va hurt thei e maw. Tua hang a, tua pa in la khong bawl zo nawn lo thei e. A lungtang sungah natna khat om thei e. He, tua an khong. Ko zong tampi ka tuak om a ko gen lo. Always choose peace. Tua hi ziau. Yeah. Yeah. Ya, cira na nunga ka podcast ka zong ka kikum khat man bang hiam cira. Kibat lohna pen kikhenna hi lo maw. Kibat lohna pen om khom lah hoih pen e. Hoih pen na ding hi zaw maw, etlawm zaw e. Tua hi lo. Tua nong i puan khong zong a vekin a san zize khong hi leh etlawm ta lo. A san hoih lo maw ci hoih e. A san a vekin san leh kilawm lo e. Tua ciang minam sung khong ai zong ina kipawlna tuamtuam khong zong ei pen deng a na ci a na ei one color bek ut e. One color pen hi thei ngei lo e. Hi lo. Tua ciangah i kibat lohna pen i et lawmna hi zaw. Tua cianga dinga na gen e, hoih ka sak pen. Na neih kei zong mudah lo ding. Hoh khat se lo ding. Mudah na ciang tung lo ding. Deih kei deih lo lel ding. Deih lo, ya. Deih lo thei na khem. A yang a, ken ta nang i deih mahmah khat, nang hoih pa, hoih ta nei khat pen kilawm kei teh en va kizih thei lo. A yang bel nang, ken bel deih keng, ken bel ka puan, ken bel silh kei ning. Kici thei a. A yang a, a thu khat a zong pen nang i puan, nang tungah a et lawm mahmah khat, gentehna na, a thu in ci nei. Tun, na ha bang pen nang tawh kilawm se a. Ken hi peuhmah leng, ma lo di e. A yang hoih lo maw ci hoih e. Aw. Ka cemna mi kiang khat a hoih pen nang tungah hoih lo thei. Tua cianga, a yang a, mi kiang khat a a hoih lo khat pen, nang hoih kei a bang a le, mi kiang khat a hoih khat pen, nang hoih sa lo na ca hoih lo, hoih lo va ci thei lo. Bang ci le, mi khat le khat kibang lo ve. Tua cianga, leitungah pen, i hoihsak zong kibang le, kibuai di e. I deih zong kibang le, kibuai di e. Tua cianga, hi dan te pawl dang a ciana, hi artist bek hi lo, hi tua na gen lian e, artist bek hi ngei lo ina. Kipawlna sung khawng amau bek thupi a sa maw. Amau department bek thupi a sa. Tua dan te pawl bel i danga na ci, nang i na tel bang hoih pen maw, always choose peace maw. Nang kilem nading tel zaw den naih cianga. Ya, ta tampi thupi. Ena, tua next question ka kipan ma pen. Na ha pen mi nang dong thei zel mai. Bang dan hiam ci khat maw. Aw, ka ha pen, ko Florida hi le maw. Tun nung hi teng kong pai ma ko Tulsa weekend a show nei e. Na mu kha tam thei lo, New Horizon show ina. Lianpi te ma ta maw. SB te dong hi lo ya. He. Tua show a dong thuaina, rapper teng in thei, tua lo ten thei lo. Tua Khalkha lam te maw, Chin teng pai ina, Texas khong pan, tomtom pai ina. You from Florida ang ci pai. Yeah, bang ci hi, gold teeth pen Florida te culture. Rapper. If you from Florida, gold teeth ne. Tua dong represent ko. Tua ko. Ci bak sin le. Hi pen, na has i a tungah kiguang kik. Hi pen mau put out ci, ina, kilakhia thei. Lakhia thei, thuah thei. And permanent zong om. Permanent cianga pen, hamsa. Hamsa. Amau thuahsak ngiat. Nang na lakhia nop le a sai a pai ina, amau lakhiasak kik. Tua permanent tawh an khong bang khong nut bang ne thei maw. Put out, hi tawh zong pen ne thei e. Ken pi ke khong khai e. Ai hang, lakhia thei le gai cian neng cian lakhia sawp thei maw. Sawp puah. Rego and hi K9 ah VVS Diamond. Wow. Yeah. Na ha zong tawm man lo ding ti. Yeah. Sui ha ta tui dawn vo lim ma mai. Tua sa naupang ten ciam ui, u legendary ka sang maning na ha tang khat. Di, di lai. A sa a na ha te. Ha thong ki kong di. Koi la na sa ya. Sa ka sa khauh bel khauh veve di maw. Hi te maw. A sik, sui ven khauh e. La na khauh e. Amau ba pai ei. I ha ni om da teng tai maw da na. Pet sak maw. A phawh dan khat mu ngei ni ma de. Tua pet ina, tua mi khat khong maw. Pin ngai minute khat khong koih cip. Deih taka bai e. All the way bang a thun to ko le ca. Tua ciang lakhia kei ina tua zui amau. Artist ten bawl suak ve, a bawl ten he, tua ciang en va try on. A nop kei a le tua teng nuam kei ciang amau fix kik maw. Tua man hoih sise a cih ciang a diamond thuah pan e. Tua a tunga te diamond sok ve. Hi te gak vek. Hi a lai zang ven ka hong sak nge le. Ka ha a dawk ding a. Hi dan a close nuam len dong ngai. Hi dan a a lai zang open sak e. Hi kei design e. A tunga bang pen i bang a le, kham tawh kibang mawk e ve. Seng e, seng. Hi a lai a li te maw. He, ka ha e, hi ka ha kha la he. Na kha la zong hoih mawk e ve na. Yeah, ka ha hoih mahmah ke. Bang ha za zang ni. Sa ne ne lo te. Sushi na jal jal la. Okay. Serious king ne ji ma. Okay, serious king na tawh le. Lian a ci nong gen ve pen sushi sai ci ve cin maw. Tu laitak lian a sushi sai bangzah bang na hi? Oh, khat bek hi. Khat. Khat hi na. Sushi sai. Florida mah. Sushi tawh, an tawh, khauh suai tawh, vek a kithuah. Tua tua khawng a customer pen ei mite mah maw? Na, mikang, mivom, ya. Tua tengah sem pen ei mi mah? No. Keu bek ei mi. Kei sai a sem bek ei mi. Tua lo teng. Kei sai a Mangkang khat zong om, ken ka cia, ya. Mikang khat. Tua lo store bum mikang le mivom e, ei mi om lo, ya. Florida maw? Ei mi ngiat tam lo ko state. Florida state. Shopping. Tua na staff pen mi bangzah? Kei tu laitak maw, mi thum. Mi thum. Mi thum in run. Ka nau maw, kei nuai a neu pen. Tai nu. Ko kithei a. Aman ung hu maw, amah kei om lo ka cia. Amah sangkah kawm. Amah tawh ka lawm khat maw. Tua tawh mikangte khat tawh. Amau teng in na run maw, tu laitak. Mun lai le Tahan ci hong bang lamah. I ci na khat gawp le ciang a. Kiluai. Te bel kithei ngeingai maw. Thei. Tung tun dah sawt nai kei maw tawh. Sawt nai lo, kum nih. Pha dek ta. Kum nih hi man ta. Hi e. Oh. Kha nga khong, kha guk khong. May kha ciang kum nih hi tawh. May kha ciang kum nih hi te. Ya. Ok. Tua lam. Cia phot ni na, sanggam numeite thu kong gen dah ni maw ta. Kithei na ci ciang bang ya. Lungsim kan nuam. Khak ding ya. Ok. Tua le, ei mi sungah rap le hip hop a pen maw. Ei mi sungah hi le, i mailam a ci ni maw. Dengan cia tu ni dong pen. Maybe, income bel om ding. Ahi hang a, hauh nading kei, nuntak zon ding kei hi nai lo cio. Tua le mailam a, ai kei le, ei mite zong rap le hip hop tawh career maw. Hobby to career kilaih zo ding hiam maw, nang i vision le nang i muhna koi dan na maw? Kilaih zo inteh, kilaih zo lo ding. A hang a kuan laih zo ding cih bek thei khang maw. A thu a bek kilaih zo ding. A hang a laih zo ding mi kisam. Mi, bang hang mi tua, en pen mi khong laulau e. Khatvei ciang a gennopna na, tuni tantan bang artist sum ngen ngam khong tawm e. Pawi khong a kisap ciang. Tua pen nang value nei lo e. Nang le nang value na kitatmat kei a le kuaman tatmat lo e. Tua maw. Tua hi ciang a, amau le mau value a kitatmat ngam a, amau le mau kei hi zah man ding e a kicih ngam nak vua le hi thei lua. Bang hang ci le, like, kei bek zong kum khat a, a sang gai hi leng, na sem man lo ding e. Tun hi teng kheu ciang, Aussie om, a bek man sum khak ding, vanleng, hotel, om gai. Malaysia hi Global Zomi Idol. Tua zong special guest, pai kik nuam hi leng, ni sang bek sang kei ning gim lo ta maw. Tua bang khong ai zong e. Ciang, kei mun tawh, kei busy lo a. Kha ko kha ciang Atlanta, Zomas, kum bang dah cin ci ka. Tua dong special ka. Man vet lo, Chin ten khong, Indiana mate, sanggam Chin te khong sam e. Amau tua dah, prize om e. Kei pai zo lo hi zaw e. Ka gen nopna next generation a, kei dan a, US a first generation hi lo dingin na mate. Na nu le na pa kiang pan khang hi le teh. Nang na financial hi na bill tawh worry kei le teh nang tua pai thei. Tua na pai theih ciang na price gen le teh nungta zo lo e. Gen nopna teh ya. Tu nei ciang a, i dream, i passion khauh lo ciah kizui teng tang bek hi na. Ciah leng hi teng ka hih kul, hi ka hih kul. Tu dong inn zong kinei zo nai lo e, siang gen leng maw. Inn khong zong i lei kul lai ding. Mailam ah zi le ta nei to ding cih tawh kiom e. Tua ciang a, i hanciamte ta a kum 10 bang. Hi music industry a i tun ciang hi mun a kitung ai ciam a. Tun ko, hi mun pen a lampi a kihong ta e. Lampi kihong khin e. Next generation ten hi ta phul kul nawn lo e. Tua ciang amau khang a bel, like, a mentally khong strong mahmah ding, smart ding maw. And amah le amah a value a theihna ka le easy. Kum 5 sung a hi zo limlim. Tua hi a. Tun om hi ven, om ta hi ven. Rap bek ahi kei zong maw. Gentehna U San Boih. Nang talent mahmah tua ciang tawh khawl lo e. Na talent pen nang hawm sawn thei e. Tun man online class pen ngekngek e. Tua level kitung thei lua e. Kei bang Sanboih zakta cip. Bang a dangte zakta lo lo. Dangte hong siam in hawm kik thei lo e. Nang siam hawm thei lai le teh tua pen taktak hi ta e. Career a koih to thei ta e. Tua banah lang kisak le na value gen lai ding. Teaching, performing, producing, la bawl ding hi lai mate. No dan hi pai. Tua le a piang thei lo e. A market bel mit kham khin e. Piang ding. A hiang kuan pan tam. Kua hi ta. Amau le ma a value a thei tam. Ei dinmun tawh, tua ka gen dan. US a first generation e. Hi ciang pen hoih a hi tawh khawl ding hi lo maw ei zong. A hiang i nuang khang ta ding baih zaw pek i cihna maw. Yeah, tua bel serious mahmah hi. Dia na gen keu khat ah a tui mahmah pen ei le i din sawm le pen ei value en thei ding. Thei lo. Ei man neihna en thei ding. Min ding ah cian ei pen lampi om sa zong hi lo e. Ken gamdangte bang hi le amau bang a le a thu in a cian i ama class a om. Ama tua class ei le pen tua hi ziau. Tua za, tua za om tua. Ei kiang pen bangmah kitat man nai lo. Kitat man nai lo. Ai cia ei le ni tat man kul le. Yeah. Ai en pen ngak ngak e. Ngak. I ngak le amau a thei lo ai cia amau tat man lo di e. Ai cia ei le kitat man kul maw. Ei price pen ei le na. Hi lua. Pen tua ta. Ta pen i ci ngam kul maw. Kul. Kul lua. Khan ge lai leng. Ken tua pen lunggulh lua. Tun hi video zong min amau mu ding maw. Hi ka album sungah a tum khempeuh sum pe a gen. Ei mite tum ai maw. A beat amau ngaw fai. Siang gen leng. Vaiphate amau reach out masa. Ei amau kipan tung. Beat hi dan dan. Amau ngen lo maw. Amau ngen a ci lo kai maw. A hiang ken pia e. You deserve it. Kei tawh nasem khawmten sum a ngah ding pen deihsak. Tua mah bangah mi charge un ci ngiat e ken. In 2022, 2022 bang kum khat sungah dawng giat, dawng giat siset hong kisam ai ve featuring ding a. Ka price ka gen dawng khat zong phit sa lo kai ve. A vek ua ut lo e. Pe ngam lo. Oh, la bawl ding maw ngah lua, na lang khak o na ngai ding ina maw. Kei vai, kei sang thei leh ken featuring mang tua tua la ngei. Oh, hi maw, kei mawk na sa. Min gen ngam lo e price uh. Ken gen e. Bang hang hi sum kei lut ding hi lo e. Ken ka la, i la a ding sawt pitak. Ka idea teng thun ding tua ciang kei ua ka studio ka producer pa kheng ua pai ding na bak khum ding. Kei sum bei ding, ka hun bei ding. Cia a la ken pian nang nang YouTube a ten. Hi thei lo e. Tua kei kong nget pen artist man hi nai lo, a studio man tawh bei ding hi lai, ka hun teng tuat le. So, dawng giat siset kikhum lo e. In ai hang pia om maw. Ulian pin album sa featuring ka sak man pia. Benjamin in. I'm like, ko kei ken ngen lo e. Ulian pi ko kei, kei nang tawh ka hih khang maw. Kei ona join hi thei kei ka ci. Ng khak tantan e. Tua le la na price gen lo nei te maw. Yo, ta phei po ci. Ng khak e. Tua bang khong om e. I nget te ciang pe nuam lo e. Amau mawk na sa e. Tua dan mah, show khong maw, ka price gen maw, hong sam nawn lo e. A laka ngah tengin sa na, hi ci mang e. Ei mi sungah maw, kipawlna ten zong price gen le teng deih lo e, sam nuam lo e. Ai hang la, a kisam lo lo e maw. I manzaihna khong, cih khong, sound system. A hon a hon a bei e. Artist te ciang a free bek ang sam nuam e. So, tua khong zong ken bel deih lo maw. Tun, show khong kitawmsak mahmah ta ding ai ve. Bang ci leh ei i value gen tai ciam a. Ken hi bang a ka hih kum 10 bang lut ta na. It's time to change. Industry buk a kikhel nuam hi maw. Mi nong thei ding aw, hi pan featuring lai tua dah. Te mi nong lat toto ding e. En pan tai. Pan ngam ding a zong kimuanna nei ci pah leng ni e. Kiphasakna hi vet lo maw. Kiphasakna le i ngamna pen kibang lo e. Industry bup a khelsak nuam. Ka lawmte ken gen den e, vaiphate. Sum charge un. Bo nang a mawkna beat bawl cih bang hi thei lo. Mate. Kei te na i pride team khat ko team khat i pride i kigen zawh kei le zong. Tun John bang music video zaih bangbang la ngei lo e. Ang khat ciang, "Ei, John, sina thu no, na ka do." 100 200 i piak zawh ciang khak e. I pen team khat i ciang a. Ai hang mun dang ah kithuahpih loh pawnte le, a man a pride a gen kul e. E ken video zaih le tua za lai ngei. Lasa kai le ken tua za lai ngei. I gen kul e. E team khat bel thu khat ci ni ma team khat zong a mawkna zong hi den lo maw. Piak zawh ciang YouTube khong pan lut ciang ei. Hi za ei, bang ei. Tua me. Tua ina ong thalawp sak ding. Industry buk a khel nuam hi mai ngei kei bang ve. Artist ten ngah limlim ding. Tua le tun Limitless bang ka deih mahmah pen sum tawh lutsak ngiat e. Music pen free lo hi ci thei tau e. US kong a bang le. A mawkna maw ci om na lo e. Like, bangzah hi kha ding a, hi bek le, a price bek kidong ta e. Free maw free lo hi nan lo. Okay, bangzah a, a award night bangzah hi ta. A khuak sum a thei ta, kum 5 bang hi ta. Hi tawh kum 5. Amau bel, ahi zaw kum 6 maw, kei bang ka zuihna kum 5 ina. Ka paina khempeuh ah, sum a kipia, sum a tawh kilutsak ai ciang ama. Tun Limitless in tampi in khel lai inteh. Tua hi. Thupi ei guai. Tua i bang ci le, i vision dong, kei bang, kei dong tua dan mah maw. Pawlkhat ten hi thei ken teh ci e. Ahi hang a, tua ahi nai lo e tua pen. Ahi thei lo hi lo maw. Hi thei lo a. Ahi thei lo hi lo ina, ahi nai lo bek e. A pan koma om lo e. A gen ngam koma om lo. Ahi om. Ahi ngei om ding ina a piang lo e thu khat e. Hi ngei nai lo e. Tua pen hi thei lo i cih pen i khial zaw e. En sem to limlim di maw. In Khupi bang nunga ong gen e man. Tua TSP Idol lai. Bang pai cina. Tua tanga bel artist pawlkhat zong tu cini. Man. Kha ve ciang, ei mite pen artist te kisam zong ci a man. Hong te lak ong gen e ma pau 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 ina. Kei bang featuring sa leng ci a man. A la ong ngaisan ka deih leh ci maw, featuring sa leng a la ka deih leh pen, kei bek in ka sak leh ci a maw. A dawng bup a ama la phawk pen kei bek in ka sak leh bang a, teng 10 le teng 5 ka lak leh ci a maw thu a. Teng 10 le teng 5 ka lak leh aman a langsa ding, ken a langsa ding, teng 30 la ci a. A 100 la to lai maw. Aman ci a, bang hang kei tawh sakhawm ding hi ta, ken hi ta ka min pen, ken a kum 10 sim a ka build up sa maw. Ka build up sa ina, kei featuring Khupi a kicihna tawh, kei min tawh ama la kingai ding hi ta i cih a. Kei a bek hi nawn lo ci. Kei tawh ama ong bukhawm ding hi ta la dawng khat sungah. Tua ciang pen ka price pen next a kah to lai ci. Teng 10 le teng 5 lo, teng 30 hi to ta. Ong na khat kei le phamawh lo. Ei sum tuan lo. Tua ciang a, Yangon bang a show khong ka sak uh ciang ci. Mi nong sam ina, nang na price bang, tua la man dollar bang za le, dollar 800 ci le. Ina ama ong gen maw. Ina. Kei dollar bek tawh pai ci man. Tua ciang tua tam luai lo maw ci. Mi ua su do minthangte bang, zan khat teng 5 khong tawh kingai lo maw ci. Tuate, kei nong sap tan tuate 20 na sam vo ka ci ci. Kei nong sap tan maw tuate mi 20 na sam na sasak vo kei phamawh lo. Tua ciang a, aman ci kei bang hi leh. Kei hoih teng quality a pai nom kei ciang a, ngati chin miam miam a lo bu ci man. Dame hoih ka sakte ken sa maw. A price ong. Ka cimna, ei first gen te a ding bel haksa mah a ding e. A ngai en ding a na cia industry pi pen en khel sa mi ciang a i thuak bel a kul e. I thuak bel a kul lua. Tun kei bang kiphat sang lo, ei ong kei bang thugen ka siam lo hang a, thugen tora khat le nih ong sam cio. Ong sap lo a pen, ei mite bang hi leh, no khiang hun kong zang thei diam. Bro. Ei le ei a man kikhesak e. Kong zang thei dia hi. Kei bang, ong kisap le nak le, ong kisap kei nak le kei pai sawm lo. Ong kisap le zong, kipawlna te le lai ong khak ding uh, limtak ong khak ding uh. Saite pa ding, kipawlna silte pa ding. Kiletsak nai lo ta pen ding a cian a. Tua i ciang a ton ong hopih tan bang, nang ni khat bangzah. Nai bangzah sung pia. Ei gen kul a ma ong dong ta. Ta pen, ei mi sung a bang le, ei mai a zong i gen ciang a, i mai a ta kigen sei lo ma. So kihawm thoi lo. Ai amau tua na, na ci ngam lo e. Price kong na gen ngam lo. Lem le le, ei le i yang e, tua dan cin amau pen, a sap khong na lungkim e. Tua pen hoih mai e. Ai ang a, hi pen ong sasak e. Tua hi. Ana khempeuh a mawh na kidei. Tua ciang a pen, kei bang, Mali khong bang, ka pai cila pen, ong kisam ngeingai cia pai. Ka pai kik cia zong, tun, mun nih mun thum ah hong kisam maw. Tutung bang hi leh kuamah hong sam nawn lo. Hong lam bang hi leh hong pai mun lo ta ka kuamah sam nawn lo. Ken ni tengah ko seminar lai na sum la ciatciat e. Sum la nai 2 khawng hi na 100 cih la na maw. Tua la. Tua pen amau a kisam taktak teng pai ta hi. Tua pen hi lang hi tengah te bang hi leh hi Malay sungah makaite bang hi leh amau ei mi sungah sum la leng kuamah pai lo ci. A yang a en hi pen khel sawm i ciangah ei deng a cian a i ei mahmah in zong i thuak phot kul lai e. Hi lo. I gen nopna kongkha om nai lo na kongkha i bawl phot kul lai en. A nunga te bel kongkha om na lut ziauziau thei ta ding e. Kah lei inn tung bang hi leh a kah lei om nai lo e. Ei a kah lei bawl te i cia kigim ding maw. I kah lei man ciang zong kah zo nawn lo thei e. A yang a next te bel pi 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 kah thei ta ding e. Tua cia ei bel i gim zong kul maw. A yang a tua dan a tun pawlkhat te bang hi leh preitat a ciah i maw. Mipi deih ci khong. Ai kei leh mipi cih dan na pai na. Mipi tua dan tua dan tua leh a na i na tua dan pai leh ei zong ei next generation a kikhel lo lo lai ding e. Man lo ai tua bel. Kei bang ei mi sungah artist te bang kei bang la uk ngei kei ciang maw. La uk ngei kei ciang a tampi tak artist te kithuah kei ciang a. Ken amau kiang ci a, no na nuntak sawm uh ia ci a ken. Na nuntak sawm le no artist tektek zong prize pen kidek ngei lo ding. No lasiamte na beat tumte kiangah beat tua beat bang hi lo a band te kiangah la khum uh ciang bang Kawlpi a te bang hi lo. Teng khat dawng khat teng khat a la khuna pen amau 50,000 ta dek e. Musician te kiangah maw. Singer te musician te kiang dek e cia ken ci pai e. Nang no le no kidek leu cian no bang kipia ding maw. No artist te la na sak ciang bang kipia ding. Na ngau na thei a an kuang khat ai ve na ngau kha cia. Pawi kisam le pen an nei na man hi ziau e, kuaman gift zong pia lo e. Tua ciangah ei lam pana zong tampi kisam e, ei artist te lam pana. Hi lo a. Ai tua dan gen leng nua khat ka gen le men amau za zo lo e. Haksa sa maw. Ciang ei miten thang pia lo ci e. Thang pia lo ci pe ei tung zong kingai. Thapiak theih dinga ei zong om lo e. Hi lo e. Tua ciang ei mat ei lam pana zong quality zong nei ding. Zong ding a cian nang na late bang le confident nei e. Ei mahmah in confident nei phot ko le. Kan ko thugente bang le na thugen na ngai kik ngam hia hi tai. Nang thugen in a mi tha pian nang i thugen pen ngai kik ngam lo ci pen men. Stop it ci ya le kho lo. Nang thugen lo nang ngai ngam lo e. Nang lasak e le na ngai ngam hia hi tai. Cia ei le ei la zong pen preitat te hi nai lo. Ei man confident nei ko le. I la pen ka late hoih e. Dian na ci an ka lungkim ci pen na ci pen tua dan tua pen kiphatsak nai lo kicuan nai lo ina ei la pen ei kipak ngam ding, kipak ngam ding e. Ei pen ei la kihong ina ina dong hong ngam lo ci pen. Meltheite hong pai le khak tua la hong ci pong mawk e bang ci mawk ding ta. Tua cia kei bang ei industry pi khat ei generation industry pi khat i khel nop le bel deng a cia na bel zong i hih gam kul. Kisam ei tua. Tua tungah lawmte khong in le behlap khong behlap no khong neu ya. John tom behlap a ko. Inn na nong gen gen sang. John. Ya. Cing mahmah le la. Le le cai ma. Gen sin na mudan John in a mudan. Music video lam tawh gen o. Tun na gen no ken tawng pan ngai no. Tun Kawlpi a bang maw. Ke music video pen kha guk bang zai a ko. Ta Dream Production ta ta maw. Ya sia i ti nung zui kai chang ba. Ei mite le short time a deih lai. Gelkholhna om lo. Thai ciang a video upload nuam. Tuni zaih nuam e, bing bung. Ei pen a manlang a kizaih thei dia ci pai na zaihsak. Tua pen teng nih a ci pen teng khat tawh nong hihsak thei dia dek suk lai. Ciang a bangmah hi lo. Tua ciang a lim kei le lah a man ciang a heh nuam lai. Lungkim nuam lo. Gen, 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 gen. Mi Falam te le lo cai tawn hi lo. Music video khat pen teng nih ahi ve. Ai nga teng nih a bei pen ko bang ni khat pen la dong guk maw le zai na hi, album khat e hi, show dan a bawl maw. Tua pen Agape bawlpi hi na tua pen paisuk zingsang an deihzah vik suk. Amau hong pia maw. Ciang a tua a video zai man a pa a kihel lo maw. Video zai man tat tat an chui dawn ding om khin. Tua khit a bang om lai om ci le sun ciang a dong khat vei khawl lo lo deihzah vik. Tua Salom Muang video zai bang. Amah bang hi le An hai e. Nai ciang a. Thamin caw bang le pawi thum bang a man nei zo e. Dik ziahziah le lama dei zah ni thei e ka ciam na. Ena tua khit ciang a nitak man ciang a pen, tua lai pen 21st, 21 ai ciang a, sum pen dollar zi kah nai lo e. Kawlgam a ding a 10,000 kizang thei lai maw. Tua ciang a mi khat ciang a 10,000 tang pe lai. Tua tawh man nai lo lai maw. Video edit ta, final export ding hi ta maw. Export ding hi ta, tua export ding ciang a pen bang ziam ci le, ong pai vo ci, en ding ci, artist le sam maw. Sap ciang artist le ong pai ina, en ina. Koi dan bang teng lem lo sa maw en. Tua ciang a pen a mawk nang pai lo e. Tawi khong khut tawi ni e. Lungkim sak e. A yang a, tua pen, ei mite ciang a bang. Kikhai ngai ding e. I tin ni khat ong ci e, i tin ni khat ong ci e. Ke, so ma Grayson mino, khampi ong hi lai ton, Australia gam ngei khat a na, sa mi na ma. Tua ta. ငါတို့ ဒီနေ့ သစ်ပင်တွေ ရိုက်မှာနော်၊ ငါတို့လူမျိုးတွေ ရိုက်မှာ၊ ရေဘူးပါလာခဲ့ ci. Ei mite zai ding, tua pen sia tai lai a. Long wa men, na sia i sak te maw, ena. Tuni Tuibung pua bo, ei Tedim mite zai ding i ciang a, hi lian e. Tua ciang a, a zai veve a, bang a le. A hoih zaw i bawl, a bawl nuam lo hi lo. A yang a pe lungkim mahmah na om lo i ciang a e. Tua pen lek nuam lai, a kingah tai fung setset, fung setset lai maw. Tua pen a kigen, sa kigen maw. Tua in amau pen tua ciang a nung a bang, Benjamin te bang hi le, Benjamin Sum te bang hi le, pian tui me yet bang. Million view kah ciang a, pai i ti khiang pai ngei ngai na. You know, party lai, yeah. Party khong bawl e. Congratulate maw, yeah. Appreciate, amau le amau appreciate. Tua dan bawl zihziah. Ken tana Sayona bang hi le lang pau i ciang a appreciate khong bawl. Hi zihziah. Tua dan ina, ka gen na ba, ei mite ciang a tua dan hi lo e. A kimangngilh thei teng kimangngilh e. Ei bek a ciang a, tua ciang a equality dong hoih lo, tua ciang a kei bang Fred kiang a dong e. No la dong, music video khat na bawl ciang, la dong khat na bawl ciang bangzah bei ka cih le. Kei ro သီချင်း မဟုတ်ဘူး, kei ro MV တစ်ပုဒ်တည်း maw, MV. Music video bek ka zaih uh pen. Tua lai pen ei Kawlpi pen teng khat lang pek ai ve. Amau pen teng 40 bei ta e. Bang ziam ci la man. No tam bei siu cia ko tua tawh la album khat bang kibawl thei di ven ka ci. Man a kawng bei ceh de ci. Ko hoih bek deh ci e. Kua ci na? Fred e. A sudo Fred na ma e ma so ya. A le ngah ngei maw. Na mau Falam min. Tua ciang amau kum khat a la, kum khat a dawng khat khong a bawl le bawl maw. Hoih setset a bawl le. Tam bei ve le. La dawng khat pen teng 50 khong mah bei e. Wow, man, hoih lua e. Ka ci ciang music video khong a zong maw. Ja, gen o ton. Na gen ding om dan da. Ya. Ya. Gen bak sana. Hong i sak sin aw. Nui ding bang. Sorry. Tua Aizawl mite tawh kipan lai a. Tua sawt pian maw. Ai hang a tua khit ciang a min kinga tua thing u Muanpi ten samai cia maw maw min khong ki ciang tu sala tua zapi kitam nai lo. Cia u Khanpi te khong maw amau i kut nuai ang samai cia tua teng bang kithei tua. Zai bawlkhatte bang la album sua pa ding maw. Music video kizai. Amau zong Shanghai lang Kawlgam ah zong na kizai uh. US zong kizai maw. Ken US ah poli khong. Ken na taun la. Tua cia amau la price la ang dong pa lo. Ai hang a la en US price kiom maw. Kawlgam price kiom dollar kizang ding taka. Kawlgam so. Ai price gen kik ciang a amau. Ko Kawlgam ah tua price tua ngai vek ci. Tua cia ken la Kawlgam a ten amau sum khek ding uh. US dollar pen maw na khek ding amau ding pe teng sima na pha. Ko 120 pen kat si motor dim khat thun ding maw. Ka lawm teng nguh teng mi thum mi li bang. Tua teng a chui khat ta tai lang bei e. Ci dan e. Tua dan tam peuhmah. Tua ciang a pawlkhat te la phone set maw. Music video zaih nuam ci. Zaih nuam ina hang amau tua ka jong dong zak nuam tua zak nuam tua ci hi nuam ci. Price ci. Price ken lang tam masa ci dan zaih nuam nawn lo om maw. Amau the best quality tawh lowest price tawh ut e. Tua level phone khong dong kizaih thei maw tua dan hi level khut sawm kin ta maw. Sap kul lo e. Ci ciang a amah price cih pen maw. Pawlkhat ten bel price cih pen. Amau ei video zaih ten sum i deih man a ngen sa e. Sometimes price cih pen amau i kum bangzah hi khin ta maw, ci dan khong maw, amau experience kilei kik e maw, mi kiang a maw. Experience and good quality make maw. Good, tuma la camera khat 10,000 man khat na pia zong maw. A zang ngei lo khat angle man lo ang zai ding, ci dan maw, setting man lo khat ang zai le zong. Na video a sia hi le le, ko man en nuam lo ding. Ci dan ina, Video pawlkhatte bang le tun webcam a ci mai ni, sang pen ai kei le Arri Alexa 50,000 man ai ve maw. A zaih ngei lo khat pia uh. White balance zong hoih tang cheng thei kei le, ai kei le hi hun hi set lian a zaih ding maw, bang setting zang ding cin thei kei le zong video 50,000 na bei zong a, a hoih lo piang le le. A thu bel na zaih nop pen bang piang ding maw, ai hang a hi video bang ci a cih dan tua dan piang ina. Ciang price limlim kuaman pe nuam lo ci mai ni, ciang mopawi khong zaih ding maw. Emergency khong kisam cih khong e. Thai khong ciang mopawi ding pen ni nih kisap khong kisam cih dan maw. Tua ciang music video zaih ding ina. Nang directing sem o cih na ni khat bek hun pia cih khong e. Tua dan tam peuhmah baih kei. Tua ciang music video man editing bang le pawlkhatte bang le amau ko ve hata bel cin ni la. Video zaih lai tak khong gawm sa ko cih khong maw. Tua dan khong na tam men maw. Amau tua dan khong bel na tam pian ni na ai ang. Edit lai tak khong maw. Themkhat gawm sa ko, tawm khat tua cing sa ko cih dan khong tam men. Themkhat gawm sa ko ve. Tua dan khong na tam men maw. Tua dan ni na. Tua dan khong tam ci mai ni. Ina. Tam bik i thuak cin ko hun lai bang maw, tua ciang camera la tua lai tak a advance lian nai lo, tua ciang en i nget za la kip kingah ngei lo. Tua ciang amau la quality sang semsem deih. En amau hong piak ciang mah en kilei zo e ci mai ni. Kei bang le high school ka kah ma pa kipan kai ciang maw. Mopawi khong zaih khit ciang tua sum ngah teng kikholkhol a camera kilei. Camera lens khat ciang 10,000 bang man. Camera bekbek pen ki update zo lo e. Bangte hi ate quality hoih i cihte pen amau a samten zong pe ngam e, 5,000 10,000 pe ngam e. Tua 5,000 10,000 tua camera ki update zo e. Ei 200 300 piak ding hamsa sa, 500 piak ding hamsa sa. 500 khat in pen camera hih zo lo. Tua ciang ei upgrade ding hamsa mahmah. Ei le ei budget bekbek kipia e. Tua pen hamsa mah. Music industry ah maw. Music ai zong maw, video zai ai zong hamsa. Dot dot om lai a. Ai se, dot dot om lai a, kong dong lai dia. Kholo, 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 dot dong lai. Ano, US bang hi na maw. US bang hi na ton MV, music video khong bang hi na. Ding a ciang na. Stage zong kibang lo dai ci ve. Kibang. Stage khat le stage khat hi lai maw. Tua ciang a bel Kawlpi a ko i haksatna, i haksat dan bek kibang lo ding. A yang bel haksatna bek, haksatna tek bel om a om gige. Bang ci le. Hi pen a mun a mual hi lo na. Tua pen ei i mindset hi lai ciang a. Ei mite i ngaihsutna e. A mun tawh kisai lo e. A minam ngiat. A minam ngiat i lungsim lai ciang a. Hi pen om om ding a sa lo le. Kei dana. A thu in gen leng. Gam tomtom i pai zong ai. I lungsim pen hi ci veve. Gam khangto mahmah i zong a hi ci veve mah om e. Tua sungah bel a sang a a tai zong om. A hiang a ei mite pen a tamzaw tua ci veve lai. Cia lawmte in cian meng kei na. Lawmte US khong a tun huang pawlkhat khamtung a kiveivei lai a ci dan a. Ahi e. Ka ci nopna tua dan nong om e. Ka ci nong tam ci. A nga sak leng tua nong. Limit om lo ya, limitless ya. Ina, ya, tua ina a yang a ei cin, tua cia kei bang, makai tua yang hawm thawh nuam lo ma, bang ci le. Agent a en khel ding hi mai e. Agent a en khel ding hi zaw ei ciang a. Tua pen kei bang, bang ci ding ya. Ei hanciam mahmah ding. Hong suak ziau ina. La kihawm thawh thei lo maw, bang ci. Amau a thei lo hi ta ei ciang a. Hi mah, hi mah. A thei lo. Hi photphot. A thei khat pen. A sem lo hi lo e. Pawlkhat bel tua dan zong bel om veve ci ni. Ang bel a thei lo kitam zaw lai ciang a ken ta music video bang zah zah thupi ci khong e. Bang hang a i ngaihsut lo hang ai ve ka mu maw pen. Thai la khong en tel lo e. A music video hoi ci kian kei. A music video zong pen maybe 50-50 ai kei zong a pen 40, MP3 pen. 60 maw, music video ahi le maw. A yang bel music video hoi vel lo. A yang a lyrics video ta a pau zong om e. A yang a bel music video na zaih nak le. 40, 60 ci dan a pai ciang maw. Tampi tak bel. Ko kinai lel, ko kinai lel. Ko ging. Movie ai zong maw. Sang kan leng. Movie khong i et ciang a pen sound kipai maw, sound track pai maw. Sound track in pen amah mittaw te a ding useful maw. Bang ciang amah sound track to feel thei bang piang ci maw. Tu la kilai laitak khong le action sound khong maw pa. Ai kei le impact khong maw, bomb khong pau ko laitak bomb impact to amau tua feel ina tua laitak tua piang maw. Bilong te a ding pen visual e. Music video na zaih khat ai zong maw, bang ai zong tun le numei khat le pasal khat khut kilai a kikawi pen amau bilong ten bang teng gen thei lo, amau kingaihna thu khong bang khong kigen. A mi kitum khong amau a mit a mu le maw. Hita gel kitawng ci dan mu ai ciang maw. Visual le sound pen maw om khawm den. Bang ci le mit na lawm khat mittaw, na lawm khat a bilong le. Koi, amau gel movie en khawm nuam le, ci dan maw. Amau gel mun khat bek a om khawm thei, tua pen maw, kithuahna maw. Visual le music pen amah kikhen thei lo. Nice, ai tua. Tua hi na, mai lam a bel, ei mi sungah, ei khang a bel, yang a na ci dan a, ya, o, bang a. Next a zong hi kei. Ei hun a zong bel. Tun sungah ci ni, kum 4 kum 5 sungah pen hi cipi lai. Ei hun a maw. Kei artist lam ahi zongin a, hi community ahi zong nge, society sungah bel i ci, kikhangto veva sa leng kei bang. Ei mi sungah bang. Ciang khat vei ciang hi dan a haksatna khawng i tuak ding kisam sa. Pawlkhat bel zada in cin a maw. Haksatna i tuak khawng pawlkhat bel hoih lo ci nge. A yang kisam. Kisinna pia maw, tua ciang nidang ciang zong na tuak ding te. Ki ready khol le. Ki ready khol le. I haksatna om ciang a tun zong ko Kawlpi, Kawlgam bang hi le. Gam hoih le maw ci tai. Niang gam hoih lai bangmah kisem lo e. Free e. A tun gam hoih le maw hih hih ning cih lungsim pen om tai. Tua ciang a hi dan zong pen i deih pen hi lo. Ta kisam. Zatui zong a kha pen i duh pen hi lo. A yang i dam nading kisam. Tua mong a pen. A yang hi dan hong hi tawntung le la ol lo ding e. A yang hi dan khat pen kisam. Om zelzel le maw. Om zelzel le om mai. Tua ciang a. Hi lo e. Kei bang tua dan maw. Ya. Bel lop no miau khat. Bel lop no. Tua le, ya, a tawpna lam pai na maw. Hun zong sau to ta ciang ina. Nai khat lang bang sat ta we. Nai nih. Ya. Tik tak ta. Nai khat, ya. Maw. Nai khat lang sat ta. Ina, ka podcast pen tua dan hi den. Nai 3 bang sawt to thei. Sia Kham Khualte tua bang hi le, amah hun zat hun tai cia cia. Bang bai dong khawl ni, sian ko ka hun zat hun tai na ci. Hi thei mah mah. Gen ding bei thei lo kai. Bang ci le, ei pen hi dan pen, kivei tek, ka ciang a dong. Hi dan, a vei tektek kikum le pen, gen ding bei thei lo e. Hi mah. Tua ciang a, hun nong pia lungdam ina, okay. Last a pen, mailam ah, rap, hip hop khawng a uk hong kahto cil ding ci ni mah tun zong mana khat. Tuate na, ken tana beat khawng ai kei le, i pawlkhat te mah beat zong a thei lo om e. A bel crazy cip ta maw. Tua ciang a tungte bang hi le bang dan ina, amah i hi journey pen bangci ki build up le, bangci na pai le pen. Rom na tuak deng a na cil ne. USB man khiang, man pi khiang pa amau pen hi cil hi a lai hi ci a ta nang pen Blink pi pa tawh hi ci a na cil na maw. Tua na zong na om lai ding e tun zong. So, a kipan cil te na first step a run ding te a ding a maw. Tua ding a pen. Koi dan in pai le. Nang i deihsak maw. Tua khit ciang ina, a khup lam zong hi pian tang ina. Ya, pawlkhat zong hong kingak lah mahmah ina, lam khat pan nung tangval te sang mak tang ngak lah sang i podcast te. Bina to na podcast hong ci kai ca maw. Kei nung podcast nung a yang a, bang a le, kei bang i le, ei mi sungah, podcast pi ding maw, no na ho ngam lo, amah i journey pen na theih nop om le, ko palai hong sepsak nung ina, ko na dotsak nung ci. Tua na hi kai ciang ua, message a tampi hong kikhak e. Tua ciang a pen, tua tang a pen numei zong tam sa dan piang i ciang a. Hi teng a, nang i fan te sok ve, thang pite tung a zong gen nop tawh. Dam hong khup in la maw, tua tang a free hi ta, nang i na deih zahzah. Question masa pai leng maw. Kidongdong e. Mi tampi takin rap ka uk maw, koi dan kipan ding, koi dan hi ding ci leng lah. Tua, ei zong sang man hi lo maw. Hi na, experience pan gen ding ciang kei la ngai ngai ding maw. La tampi ngai ding ina, i hih theih vet ka le ka cina la ngai ding ina, tua late sakpih ding e. Tua i sakpih theih ciang, nang a la sakpih thei ci pen, nang a beat tunga sa thei ta na thei a, a beat tawh pai ei ciang a. Tun kei bang la tampi ka hang solfa khong siam lo e. Solfa khong siam lo dong hi kei na thei lo lo hi lo maw. Ai hang a beat ngai thei, tempo thei hi lo e. Dan a a tah thei maw. Tua khong a, ei a ding a hoih mahmah ci ni. La sa ding, la tampi sa ding. Tua ciang i deih deuh dan a mai ve, mi pen. Artist, kei bang hi le Eminem deih mahmah. Siam sa mahmah hi zaw. A hang ka favorite artist hi lo lo e. Tam ngaih lo. Siam lo maw, zakta lo maw lo. Siam sa lua, zakta lua. A hang sun khua ngai zo lo. Cih dan e maw. Siam i sak a tuam, i deih a tuam. Cih dan. Ina, tua i deih dan flow om ina, hi pate thang ngai ci, tuate ngai leng, tua dan piang lo e. Amah i sin nop taktak le la tampi ngai ding, tua sakpihpih ding. Tua ciang ma en zong kithei. Tua ciang a nang YouTube beat khong tawh nang le nang sa sin ding. Tua hi le practice make perfect ma. Practice ding hi mai, a siamsa kuamah om lo. Tua bel nambat khat hi, hi lo. Tua lo khupna lam pai ding maw. Ina khupna ding a maw. Masa pen a hi Huiva podcast a mate. Huivate tawh podcast neih theihna ding hun pha hong pia Pasian tungah lungdam ko masa ing. Bang ci leh ko pen a niam pen pan hong pai hi ung, tua bang a Pasian lo tawh hi ciang ka tun nading uh hang zong om kei, kiphasan nading om lo. A tawntung a kuakua i zong peace ding, peace mah tel ding deih ung. Tua ciang kong vaikhak nop pi a bel humble ding maw. Ka close friend te kiang ka gen bel humble ngiat ding. Bang ci leh i memory pen i tek ciang bangmah i hih zawh nawn lo ciang i neih lai ding pen memory bek e. Ka u nong gen thei tawntung e. Na sih ciang tun nang bang sem pen thupi lo na, na sih ciang na memory hong thuak kik ciang na enjoy thei dia na thei a. Gentehna mi khong va simmawh kiphasak mahmah i na hi le teh lah nang la si lo ding. Tek ta le teh tua memory pen enjoy thei lo ding e. Aw, tua lai mi tua nan ka hih hi lo e thei a. Aw, tua lai hoih taka ka gamtat mate. Aw, tua lai a mi ka va huh thei, tua lai a mi a ding thupha ka va bawl thei cih pen nang enjoy ding e. Na tu na tate na kiang om loh ciang, na tek hun ciang. Tua na memory bek e na enjoy thei ding, na tha om na loh ciang. So tua pen thupi ka sak mahmah khat in a, a tawntung a humble ding le khat le khat respect ding. Tua ciang kong vaikhak nop mahmah in a, a huampi a ei mite in khat le khat dena i gengamna ki-it ni maw. Ina ei opinion khong, mi i muhdan khong pen siang gen leng na thupi vet lo maw. Ina ei muh mi khat in manten video bawl a nuai khong a ei opinion i at phei khong mate, hua ding phattuamna om lo ei ciang a. Tua pen aya bang ci ding a, yoh so lua e. Kim le pam hong mute a ding a zong. Tua ka gen nopna ei khangthak hi ciang a, a kilamthak thei lua e maw. I culture zong kilamthak thei e. I gamtat hi khempeuh pen a kilamthak thei. Tua pen khentat ding hi a. Tuni pan ken mi judge nawn kei ning ei. And kei opinion pen hi teng ka at hang a hi pa ding phattuam lo le at lo ziau ding. Tua bang lawmte ka gen den e. A hiang gen kisimmawhsak ding bek hi lo maw. Mi simmawh bek thuak lo ding. Ahi lo pi a hong kihia le ding ngam ding. Mate thuman a ding ngam ding. A hiang mi phattuam lo nading a bel om lo ding maw. Hi tua hinte, tua le Malaysia bek hi lo, leitung bup pan ko i labo ahi zong keu activity te hong en den, thang pe den, Zomipih khangno leitung bup a mi khempeuh tungah lungdam peuhmah ung. Tua le a diakdiak a ia Christian tungah zong maw, ko hun nong piak, na hun manpha tamtak hong piak ko tawh holimna nong neih khop mipi tangtuam ung maw. Huiva pen i mai-ah legend tampi, Pasian mizat, mipil misiam tampi tak i kihelna podcast hi mawk ahi ve maw. In tua khong a keu zong tun kihel kha ding hi zong gen mahmah, mailamah ka memory ding uh mate, memory ding ka enjoy kik ding uh. Aw, nidang lai hi hun pha nei kha cih ka gengen ding uh cia maw, lungdam peuhmah ung. Hong ngetsak thang pia bek, keu bek hi lo, Huiva podcast zong tha na pia ung. Bang ci leh pilna tampi om in, mipil tampi tak interview te ko lam a bang nasep khawm a mate, headphone thaw ena kingai cip thei e. Ena ko zong ka phattuampih mahmah uh podcast khat ina na subscribe nai kei bel zong na subscribe sak un ci hi teng pan ngen nuam ing ei, lungdam. Lungdam siung e. Ni ne. Ya, teng a gen khat a memories ding a ci ciangin ya. Tua bel serious lua i ciang a tawmcik ciam nei hial pak le. Dang ciang a, nidang ciang ka tangval lai ka ci ding a. Ca. Ka single lai. Tangval lai Huiva podcast a. Ye. Ute khiang gen ding maw. Ya. Ena. Nuam ung ei ko, ya. Ko i cih ding teng bang. Ya. Oh. Once more. Once more in a hong gen ahih manin a, ko bang ka ding a cian a, lamte cian le Ka nuai vang le ke nuam in ci sang, tung vang le ka thei nuam ci da. Sang zo ding ai sa. Sang zo. Ya. Lungdam lua, ciang lawmte zong. Lawmte zong gen nop na neu ya. Kammal khat tek beng gen sa. Lungdamna gen bo. Ya. Say some. Camera. Personality a maw. A bang ci nai hi U Grace Sian tawh. U Grace Sian, nang kum ngei la kata. Kum gen kei ne. U Grace Sian ci nai bang ci. A za tak huai. A za tak huai, mate U Grace. U Grace Sian. Ka UN, sorry, UN kum zong nei kai cia maw kigen nawn kei ni tua. A hiang ko ngin ziau bo. Ina, hi banga mate, ka lawmpa uh, ka zawlpa uh, hi banga i interview theih nadinga nong invite mahmah zong angtang ngiat ung maw, amau i lawmte a ding panin ah, hi in, Topa in ah nasepna na mabante uh gualzawhpih hen la, i minam a ding khat le khat kilaptohsakna le khat le khat i bangci dia hoih lo nate i puahphat theih ding a mate, kikum thei ding. Mailam ah sep ding tampi tak om lai ciang a ei pen. Hi na, Topa nong zang semsem ta hen ci gen nuam ing ei. Okay, thank you. Sir. Man. Okay. Yeah. Professor pa. Professor pa. Yeah, professor pa. Professor. Koi lam ah professor? MC. MC. Okay. Kam tam pian ei cia maw. Ba nga ba kile le. Ko siang kan ma lang ka kipat ci lua bel a siam kuamah om lo maw. U khat zong ama zong bel experience kipan tung maw, studio lut cil tung lam tua ciang kei bang le bang video ci khong u khan pi khiang pan ka kisinsin tawm mai cia maw. Sang kiman i tuan lo maw video lamah tua cia. Tua pipi ma nong ngetsak maw. Tua ciang u khat a zong ama zong develop toto maw, music zong a style zong kilam dang toto ai ha ko ma taken tua cia na. Siam kei te, bang kei te, opinion bel nei ding maw, ai ha tua sanga amau positive ang response zong na maw, tua cianga u khat a ding hong tha tam om zaw maw, aman zong bawl toto zo na na tua cia aman zong hong zon den ai cia maw, kani wa let kituai thei maw, ka cia tampi tak hih thei ka cia, ai hang mai lam a zong hi sang a hoih zaw maw, hong hanciam lai ding maw, hi pen zong okay mah ai hanga hanciam lai ni maw. Tua ci nuam ing, lungdam ei, hong thapiak kik za lai vo maw le. Si, si. Kei ding maw. A dang khat kong share thei pak de. Share. A secret kei muna amai khat noi. One small success na ama a secret kei muna ci nei. Tua le Pasian zahtak ngiat. Nidang bang hi le zingsang a thawh na khempeuh ahi ma Lai Siangtho hong Lai Siangtho sim kiap ngiat ci dan a maw. Hi na nitak hi le zong lup ma Lai Siangtho sim a le ma kiapna nei. A tua hi pen amah bek hi lo maw, kei zong hong in phek zo cia tua Pasian pen nambat khat a koih ngiat ai cia tu khangno sungah maw, ei khangno sungah tua Pasian in lamsang to ci nei, tua hang zong hi ci tua hong gen nop pak ing ei. Tua ciang a lungdam ei maw, tuni podcast a nong sap. Wow, bang hang nervous zenzen ka. Ya, legend ni ta tu kha ka cia, nervous sa ya tu na. Nervous na kinei lo pha wa ya. Na khut len kei ta. Len kei ta, man. Kitup ding ka la bel lo. Legend ni a tu, ni ta tu khop bel baih lo sia. Lungdam ei, hi dan, na team teng tawh, nang bek hi lo na team teng tawh maw, nong hanciamna hang vua a thuai tampi kiza thei. Ai cia, nong hanciam to la, la Pasian zang semsem ta hen ong maw, lungdam ei. Ken om lai den. Okay, ken khop leng ma ta ta la. Ena lungdam ei tuni, tenga si dan ina, lawmte teng. No, ka lungdam phadiak pen vai tong pai no. Kei bang ila khual ka zin, khual a zin nom ngiat, vai zong om mai a zin nom ngiat ka ciang a, vak hi thapai kei bang. Gam dang ka zin ciang. A yang a, no pen vai tong pai maw. Limitless a kia, MV kia pan no in na tampi om ding mel thei. Siang ken leng ei mite bang pen mel thei beh le phung ciang thupi ei ciang a. Thupi ei kisa tawm a tawh kikhang ei ciang a. I mel theite khong bang pai kei leng a khasia zong om ding. Tu zong no nong gen lo hang na hawh man lo tampi om ding maw. Tua ciang a tua teng nusia ci ni maw. I lo ngai lo man lo a ko i gelna nuai ah nong bang a le hi dan a na hun nong piak pen lungdam. Tua ciang hi teng ban lungdam ka ko nop pe ah Mangnu maw. Aman ei kikal a, aman ka hong hihsak ai ciang a kei bang hi leh, tua dan tua dan hi na ci, nung kum pek ka gen pen maw. Limitless zong pai ding le bangbang zong kei Zogam ah ka om phial zongin maw. Kei nong delh nuam bang ci le kei podcast zong pen online sim mel lo e kei zong. Offline mah hi ding, kimu ding. In person a kiho nuam ing maw. Ina nang na gensak in la hehpihna tawh maw. Na na hatsak in. Nang hehpihna tawh ci na amah huhna ngen aman zong ya kei tanga ci ni. Aman limtaka ki close ai ciang maw, no, ki close ai ciang a ina. Khat vei ciang a kibuai veve vek a. Ken ta ei nong pen nasep i hauh lo lo hang a i buai laitak pen message khong tung le zong ki en man lo ina. I en man lo pen ni khat en kei leng kimangngilh sawk. A kiphasak hi lo. Ki en lo thei maw. Tua ciang a bangbang zong no ki close zaw na i ciang kimel thei zaw na i ciang nang hehpihna tawh hong hosak in cin amah tungah zong lungdam mahmah hong ci zong maw. Amah tungah lungdam hong ko nuam phapha. Tua khit ciangin a ya team a diaka pen lawmta le team kei hong lawm pen a uapna ngiat lawmte ka close mahmah nih le thum tawh om leng pen leitung mangngilh thei. A nuamsa lai zong. Tua ngah zong khat vei ciang i denga i gen dan ai. Numeite bang hehpih huai tua dan ciang. Takpi e, kei bang lawmte tawh om leng maw bangmah phawk vel lo e. Hi ziau. Maw, ka lawmten kei tawh mang phawk tete. Kei tawh kibang lo. Nang hong tua dan hi lo e. Kei hong tua dan bang. Kibang pian maw le. Kibang e. Kei bang au. Bang Mangpi tawh amau nasep nei tuak in maw. Ciang kei Mangpi tawh Florida omna uh kibang ai ciang maw. Ka paina na uh ko teng a tam zaw e. Hi. Aman thei pen ding ka om zia. And lungsim khong a om man hi lo tawh. Khopih ci khong a om lo e. Lai om hi ziau. Amah om ai ciang a. Hang amah kei ka om hang amah lungkim tawh lo e. Ci dan kha lo. Hi lo e, hoih pen e lam. Ya man video so gen. Amah ong a tua ci khak le ci ken amah ka hi zaw e. Khak le. Tun hi podcast pen nang i partner maw, somebody maw khat pen na en le zong nang i tua laitak a na khop pen. Aman bang, ya. Lungkim mahmah ding. Hi lo, amah lungkim ding e. Nang tung e. Lawmte ta. Bang once more na all more lo. Ci san lel na le. Tua ko a hoih lo e. An numei dang ko ma. Numei dang. Di la. Idol khong, idol lo nung all more sak lo. Tua ina, ya. Lunglut khak le. Lunglut khak le. Tua dan a hun nong piak uh ka cinopna maw. Hun nong piak ngiat uh pen. Ka ua ding manpha mahmah. Tua ciang a kei hong hi ka kipan na lian. A tawpna ka gen bel ka gen zat hi na. Ei mi sung hi le. Bang om hiam ci le. I NGO te khong tua zong namdang te kithuah ai kei. Kithuah ka ciang a tua hun ciang a pen. I mite hihna pen platform khat pan a lah ding khat mahmah om lo e. Gentehna hi leh, tua Ellen Show ci khong e. US bang hi leh. Tua dan khawm ci dan. Tua dan mah bang a, ei mi artist ahih kei leh, ei mi mi thupi teng. Gentehna, pongman mi cit, bang a leh, pongman mi hi lo maw. Average hi lo. Tawmcik khat a, average hi lo ina, tawmcik dinmun sang khat a, next step khat a om pian teng pen. Mi lakah zong i kiphatsakpih ding, i angtangpih ding pen lah nading channel kician om lo e. Mun khat a maw, mun khat a zong ding ina, tua teng om ding. Om lo i ciang a, hong kidong zel ina, tua pan a ngaihsun e. Bangbang zong ina, kei bang hi leh, kei le kei a ding a ciang a, ko, a ciang kipan kop kei ciang maw. Kei ka journey bang kipan kop kei ciang a ina. Ei pek khat pek nih ngah to tawh. Sum bawl pak ina, tua pan a met tawm om tawh. Van khat lei. Ciang a ding a ciang a tawm ina hi. Tua tan teng tawh. Ina ka ngimna zong pen, tun kum 3 khit ciang a tua hi pen podcast pen sem zo maw. Ciang zong van tawh a kim hi tuan lo maw. A yang a, ka lunggulhpi pen ding a pen hi zaw. Ei mi teng, makai teng, le mi thupi le, i dan a na khat teng pen. Channel khat a om limlim ding. Finance te pen, ding a ciang ei mi sung ai le view khong tawh sum a zong kei ding hi leng. I zian ni tawm lo e. Hi ciang a, i sum deih i ci phial zong gentehna na gam thu khong a tawmtawm gen ning ceu. A tawmtawm mi lunglut ding a tawmtawm gen ning. Ko a bang ka thu gen uh pen, ka podcast hong ngaihsak pen, kum 25 le 35 kikal teng ai ciang a, hite in pen ciamnuih uk lo e. Thupi teng bek uk ai ciang maw, audience ka et uh pen. Tua dan om ai ciang a, zong ciamnuih hong kibawl thei lo e. Hi dan a, mi thupi teng mah i ciangah tun ong etsak limlim zong pen India bang hileh Aizawl khong, Delhi lam khong bang hileh, podcast a pai ciangah amau a vek a phone koih inah a innkuan uh a en ci. Ka pai ciangah bang ong gen uh en hong a ka pai lai bang ko tua en a tua khit ciang kikum ci maw. Inah amau zong tun en ve uh a hih pa bang hileh, Sia Doctor Kham bang hileh amah pen sila dinmun pana tun India bang cancer zato pia pen amah pen a gol pen suak ci khong maw. Amah pen toran toran nei ei sung toran toran ci amau innkuan a tha na kipia e. Tua khong mu ciangah Pasian zong thupi sai ding maw, ai kei le Pasian zong sep kuai sa ong sem sak in te cih tawh hin. Ai hanga ko i ka lungkim phadiak uh pen Pasian vision ong pia tua sem ta. Ai hanga guest khong sam ding na ko man hun ong pe kei le ko ong sem thei lo e. Ai ciangah hun ong pet ta tua lungkim ngong e. A tung teng bang ka kipat cil uh bang ko ong nga zo lo e. Haksa lo maw, phone sa ding na in sep dan lang thei nai lo, ei mi so om nai lo lai ciangah interview mah kisa zel maw. Ei cia interview hi lo inah podcast inah gawng sen thulu khat nuai ah zidan ah pai inah a mongmong a kidong toto ei ciangah in haksa lo a tung teng mang maw. Hun tua khat ten lo bang dan ci i gen ding dan la om lo maw. Ciang kinaupang lai tua ei ciangah haksa maw, a ciangah tu lamlam ciangah pen Pasian a ko a dingah hun pha ong pia inah ka zahtak mahmah le ka interview ka podcast nopte un pen amau i hun manphate ong pia tangtang e. Ong pia tangtang inah lungdam mahmah. Ci ong ta ciang pawlkhatte bang hileh thupi sa inah tawh YouTube khong pana e. Super Thanks te Super Thanks, yeah. Pek khat pek nih e. A ciangah ko a dingah pen kha nih kha thum khol leng pen lamsap ding khat e. Kawlgam bang hileh lem e. Tun village, history of village maw, tua podcast ka paina te bang khuatang thute tun bel khua nga khua guk man ta maw. Tuate bang hileh ka paina uh ah khua khat le khat pen dasi tu 30 man hileh pen dollar pek 10 bek e. Ai ciangah dollar pek 10 hileh pen 45,000 bang kingah inah khua nih bang kipai thei e. Ai ciangah Super Thanks bang piak ciah pek khat pek nih bang piak a ko a ding manpha e. Tuate tungah zong bang ci ding a le lungdam mahmah maw. Lo i hanga zong ko ka journey uh pen limtaka ma ban zom thei zel ung maw. Ci zong gen dom inah, ya, ko i huih vai innkuan pan na a tawpna thungetna sok ve. Ko i ka thungetna le kong phawk thei uh pen mailam ah ei mi dang a na ci na industry pi pen na ngimna mah banga maw. Hong piang nading pen ko Huih Va zong i ka vision uh ci ni. Tua Huih Va Community Development Center. Ai cia ko a zong hi ka office um pen a maw. Inah tua ciangah development center i ngiat ding ei mite pen changing, building bridge, changing life ci dan a maw. Ka lei, banga lei lam khawm ding inah kikhel khawm ding. Tua i nuntak kikhel khawm ding ai ciangah ko i ka vision uh le ka mu tua hi mah banga, nang i na ngimna, hi rap ai zong hip hop ai zong inah nang i industry pi khat na khel nop na tungtawn in maw Pasian inah i zong tang next ahi kei ei khang a zong ong khel sak, ong khel lo ding cih pen ko i thungetna hi. Inah i sepna tekah US na tung zong inah koikoi i om zong inah ya i maban tekah Pasian ong ompih hen la mare mailam ah zong i sang inah i kimuh ciang inah kei bang sim inah peleng a tawpna ka awng sak e. See you at the top ci sak inah maw. Sang a kimu ding, kimuh kik ciang a niam ahi lo ding, i sang sang zaw limlim ding. Tua khat zong ko i thungetna hi ci ong gen ung inah tua ciang tuni kihona sungah mare kilawm lo khong ka pau kha ko lo zong ong na telsiam un maw. Na telsiam un la no i muh amau muhna hi maw. Amau naupangte i muhna hi maw na ci un la. Inah ong na telsiam un ci zong mare zong ong gen phangphang inah a hoih sensen om le zong ong na zatsak un ci zong gen ung. Tuni podcast pen manpha mahmah hi. Kei a ding zong manpha, nang a ding zong manpha mahmah hi ci zong gen ung. Tuni nai 1 le minute 40 ciang bang mare nong etsak zong pen na lunglut mahmah hang hi inah nang a ding a zong man supna om lo ding hi ci pen nong promise ngam ing maw. Ta ya podcast tua tawh khawl bang hi lo dia. Lungdam ei le. Lungdam ei. Na sia ci ve. John tua ta na khung zo ma.